Mhabili hafanya geste dimanche nde harumwa ya idarasa. Tsi nde namna kamwe hadjana, haina lanswira kapvenda. Hande hafanya semblant pvorazi habili ya montre sur hahahe. Donc, yende ntwabila pvala, hadangusha harumwa msihiri wa Itsandraya ya Athumani. Tsimwambani kakana urongowa. Ngapvo dalili ikao ibidi leo haina mkomori ya irambuwe kiasi ya utosha. Usiku Athumani hakenda rongowa ila nde tumu ya 12 baada saha ziya urenge malalao. Ende harongowa harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani. Na mwende mwangaliye Athumani Azali. O mrongo ya urongowa haufanya dakika nga. Eze ventilateur za mzingiza Athumani engapvi. Ye Athumani hakana muda mingapvi hakauzingizwa ni ventilateur la. Rangu ndo usiku yadangu haifere, hasibabu nde tabu yadangu haila, hakana harumwa mezi mili miraru pvala, hakaudo kalantizwa ni ventilateur. Donc, ema radhi madziro yala yakamrema wakati ila, na mbwade za saya zidja zitsanganyihe makati yanu ngazidhuruo Athumani Azali. Donc, ngamdjo ziye parti iyo, upande uwo, na ulindia, sha tsikandza nionese ukana, ibidi haina mkomori yarenge izo nazamba raha zidjadjiri, ezidjiri hau kazidjadjiri. C'est surtout, mwanama Faruku, raha ntsuroha Maroc, ngambako Maroc, ye sirikali watowa mapicha yoneso uka ye mwana ula hako promener. Ngwambo ila kwadjaka hujibu heri neri we wamba uka nge mwali, mwanama Faruku. Pvala ye Parce que mapicha woneze image, woneze mafoto, harumwa désert, we yakau promener ndene la première dame ne zengamia. Oui, pvala wakati na habili, parce que mi ngamdjuo zo nifanyao. Pvanu mi ngampuse mwanadamu. Inu mbwana ni wanao, pvo ngamdjuo namna ni wanao mbwana. Wakati na parisa ze information randzi nda iho Maroc. Pvangu tsandi swahibilia Beit Salam nione, eka ngwadjo shindwa nifanye video. Bwarenge mafoto ya Athumani ne mhaziye wa mkaza harumwa farasi. Kana manyile na ndevu zo pia tsimwambiani. Sha harumwa ntsi hundra rubala tsimwambiani kana yo rari hata stari yenda harumwa ntsi, eka ndo ende pule ze nyile ne ze ndevu harumwa ntsi. Kwadjwamba mndru amba raisi wa daula. Bahi, ye yahowa, ndo siku Athumani Azali yakaufanya utwabibu wa mwiso yadje yarohe Maroc. Tsidjuwa ila jour de ntsweshela entsi hu Beit Salam, wase mafoto yala Athumani nde havalwa kama mwana nkuhu. Yo hata mndru ulo manga ndo alole hade kadjadjo fanya namna ila kwadjwamba mndru amba raisi, namna mndru aroha de namna mndru akuuredjei. Yo rari haku. Donc, sha ngamdjaona Beit Salam washinda wamwonesa ni video za Athumani, wakaufanya mafoto. E mafoto Athumani ka ole ori mwenesa ne mapicha wakati yaroha Maroc. Ila rika usiku wa djumwa, yakaendelea ha Paris. Kapvatsi mndru ikao hatsu, pvanu, haina mwanadamu ngena nkila hahe, si udjuwa mndru yahisa madji, si udjuwa mndru tsina damu, pia si wanadamu rihane ze hikima izo, si ushinda ridevine. Kapvatsi mndru tsurambuwe namna inu ka Athumani Azali eswi hahahe, kaitsi ndjema. Kapvatsi mwanadamu tsurambuwe mbapvi iyo, re ze parcours zahe mwanadamu yakokanizo, re machachari yahe mwanadamu yakokanizo, ro mdjibalilu wahe mwanadamu, re namna mwanadamu waye yadjiconfine, pvwatso mndru ikao leo ngudjuo ka Athumani ngu existe. She mwanadamu ngudjikazo. Donc, pour moi, mafoto yala mi uyafanyisa ukana mengoni mwa uhadazi wa Beit Salam, ikayao hata Metro Bako, hakasisi foto harumwa ye posto yahahe, no hatriya foto ikao la des années, ikao i Muniri hakaya, zo alama ikao pia wo urandzi kwatsina zo rambia harumwa upande uwo, na ngaridjo onesa zi alama zindji ikao wa Komori ngwadjo shinda wazirambua harumwa ile suala la Athumani Nungwani. Et puis, wono ila transit yafanya Paris, wadjau waonesa ze image namna kaya o VIP, ila c'est manière uka wa répondre zila rumeur wamba uka nge mwade, mwanama Farouk. Watukufu, ndo ukana ngaibidi rike madhwamana. Ngaibidi wakati rike madhwamana. Hauka mimi ngana usime zo nahamba. Ndjamba Athumani Azali adangusha mfuria pvani Mtsudje, hapvehwa Maroko. Idje kuwa Komori wakaulinda Athumani Azali atrilwa mwashe zurula hwendelea Paris. Saba Athumani Azali ngena mabwade madziro ikao leo yamzingiza, yambani, ikao tsena harudi hafanya na utwabibu wahe she hitswa, hakautundwa hasibabu nde ankili wiyo ndo uwengwa hahe uwo, emakati mwiso nanu enamna walaluha. Leo mi ndjaka ulinda Beit Salam wanonese mafoto, hau wahime wambe Athumani waswili Paris. Parce que, Mimi tsika ulinda Badari Habili uka nge mwade waoneso wa Komori ki dhwamana. Udhwamana ndo ukana leo ngapvo mkalimani wa sirikali, ngapvo makonseye, ngapvo twabibu wahe mfaume wa bavu leo, ikao ndo urumwa entsi ya Komori. Apvo mimi tsika ulinda ukana leo watowe wa Komori wawakubali le twarwa mmo Badari Habili ukana nge mwade neze kweli zandiso la yo wa Komori. No wa Komori wadjuwa kome kweli nandi yo ndo ukana mwanadamu waye, kadjashinda yewahutubilia. Re adui, re umwandzo, hapara tama. Ya adui hakuwe ntsuli, ya mkaza hitswa, hazingamanyiha, haukaya, sawa ndiso rambuwa kiasi utosha, ya ukaya mwanadamu nge mwade. Idja harumwa zi diversion zindji za hao wao wao, watsoshinda waelewana wakubaliana ukana, ebidi rikaza fuma na Azali ndrabo endri, iho yakaya Maroko. Wo wao kwatsuelewana randzi, ko mndru ushindwa hasubuti hamba, zo mengoni mwa eza alama ikao ngamono mbitsi wanadamu wendji apvo, heni mndru ngutsongo dja hamba zahahe, re mkalimani wahe mbazi ya Athumani, ro wandru wa Mwaria, re mbazi za nkura za mshingiliya, kapvatsi ikao mndru leo nguoneso faliki ndzima sha heni mndru ngutsongo pvuwa hamba zahahe. E apvo leo kubwa Komori haki ngamwinkao ndo. Na rikera vi leo, mkubali ukana mwana Mkomori ulono rayo wa Shikomori, hamba ndrongo ikao leo zikantsi. Tamba Athumani hidjo ubabu kwahahe kono ukaya. Hata uhutubilia le twaifa kana hutubilia. Iyo hamara mwando harumwa entsi, wanama wahe Chaîne Libre des Comores, ikao ngarikubalianao, rikubali ukana mtsione ka Athumani handja harumwa gari dzilu, Athumani handja harumwa Conseil des ministres, ba Athumani nge mahututu, no ngwada ulo nuwo ngudjisacrifier ne ntsi iyo, sha Mnyezi Mungu namvukishe, sha mi ngamrio, haukaya ngena uwade ikao, tsi wa mzaha. Et puis, Farouk, wandru wendji ngwambao, ngwakidjo ka wewe kutsina épreuve ya hize ndrongo wambao mwanama Farouk. Naam. Ngamina preuve, ngamina preuve. Ngamina preuve. E preuve hindri, parce que pvanu mi tsi nde twabibu wa Athumani, non, mi adversaire wa Athumani ngamwano na mndru. Mimi sa tsishindi tsinukiwa, pvanu ngapvo ndrongo mbili. Nga mndru udjo ukaza mtuzi huishele vushe. Udjo kiri ukaze mba ndro haho, nipvire nambe ukana, wo mtuzi wa nkuhu, hau yo mfamanga, hau yo nyama inukao. Yo expérience ka mndru udjo urumia. Apvo idjo dja yambe ukana, apva ntsi sha hindru fulani na fulani, nde yakaze nyungu. Sha mimi tsipviriho hahe jirani tsishiya vushe. Tsamba yo mfamanga nde inukao. Mimi lombo pvanu nilio ngami Maore, ntsi Maroku, ngami Maore. Tsi habili. Napvo na habili tsamba Athumani nge mwade tsihundru natija mbili ndraru ikao leo zikantsi. Mwone ze ventilateur, mwone mwanadamu kadjarongowa, mwone mwanadamu waye katsushinda djiprésenter marengweni ya stahamili, kwezi wa Komori mridunga upvanu. Ya raru, emkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié, hamwambia ukana hende harumwa matembezi. No wazingiza Athumani Azali, wamba ukana hende harumwa hazi za daula. Donc, apvo leo mimi ze preuve zangu mtsinilinde nizo mimi. Houmed Msaidié natowe zahahe, kahamba nge mnono, ntowe zahangu nimwonese ka nge mwade. Wo ndo nimlinda, mi ntsulinda mndru arenge telefoni yambe Athumani nge mnono, yo shughuli yahahe. Eka nguna swa Athumani yamdjo ka Athumani ngudjo ka nge mwade. Apvo eka ngapvo mndru wandzo Athumani, hamba katsi mwade. Yo kaidjanila za hashiri, hauka mwanadamu ngamdjo ukana, emakatiri zamba ngwambo يا ليتني كنت ترابا. Ka Mnyezi Mungu hamvukisha lulo, yao makadiriyo. Ka Mnyezi Mungu hamvukisha. Sha leo ngamlindo Beit Salam, yo nde mana ikao tsina uledjeze le suala. Ngamlindo Houmed Msaidié. Hau wandru makonseye wa Athumani, watowe le twarwa mmo usoni mwa Komori waonese ukana zila ndrabo, zila ndrabo zahe mwana Mkomori tsongo kantsa za habili, sha Athumani Azali katsi mwade. Sha mimi tsi ndo djo trende nionese mndru mjarada, yaheze bulletin, ndziro zarema Athumani Azali. Eka wadja na za ndrabo, ngamdjo mwonesane za kweli. Apvo yo ngamdéfier Houmed Msaidié, ngamdéfier Beit Salam. Kadja waonese bila Athumani Azali, ngamdjo waonese ya kweli. Sha mi tsi ndo djo trende niwaonese. Umwi mwahangu ngamdjo ka nge mwade. Ze dalilu zikantsi. Naam. Faruku, ndo shilizo ndo wadunga ukanga sa en direct sur YouTube et sur Facebook. Nane mdjo kotsaha ya para ya uzise suala ye numéro ngu affiché ngu djo para, o régie ngwadjo ngwadjo, wandru walisopara, ngaridjo renga masuala, riuzise mwananyasi Faruku. Mimi Faruku, tswandza ndedjei, tsi mastaajabu eke mwahe daula Azali Assoumani nge mwade, wo mwanadamu, dja mwanadamu, mwana wa Faruku. Ndjaishiya ndo thamani. Tswandza nambe ukaya, yeke mwahe daula Azali Assoumani Faruku, nge mwade, yo tsi mastaajabu, wo mwanadamu, dja mwanadamu. Il est où le problème, yeke mwahe daula Azali Assoumani nge mwade? Ah, d'accord, marahaba mendji. Ah, tsidjibu swafi ele suala lilo. Ukaya kweli tsi mastaajabu, eka mwanadamu mwana wa Faruku ngonde seve. Ah, ngamwishiyo, ngamwishiyo. Huonesa ukana, e mastaajabu ngaunda hupvi, ika leo mwanadamu Isilamu nge mwade. Mi ngamdjo lidjibu he namna inu. Ndjaparo zonesa ukana ngapvo mastaajabu, ba ngapvo mwanadamu ulo mwade. Ndjaparo zionese namna iyo mimi Faruku lono, mi mwana Mkomori lono raya shikomori. E mastaajabu ngayo pvanu. E mastaajabu yakantsi hosoni mwa wandru ikao leo ndo wazingiza Assoumani Azali, watsuhandza wakubali ukana shinu shiumbe sho udjo uka shibwade. Yo nde mastaajabu ilo pvanu. Na yo mengoni mwa utungu wa ukaya mimi ngamwandzo nipve kibri ya Assoumani ne kibri ya ho wandru wazingiza Assoumani. Ukana wele ukana, we mwanadamu ikao leo ngudjo djuwa yake mwade, we mwanadamu ikao ngudjo djuwa yake mnono. Izo ndrongoo zozo mbili, mengoni mwa ikao ziniheza utungu wa ukaya leo, wazingiza Assoumani Azali wende daraja leo, wandzo wamnike swifa ukana leo kana udjo uka mwade ha wakati ikao riono ka, ikairi wahezi umbe Mtrume Muhammadi, hatsofa habu huo, leo ngwandzo warenge swifa, wandzo warenge swifa wainike Assoumani Azali, ukana Assoumani Azali kana udjo uka mwade, ye itife leo, ikao ye Wakomori ngamwonao, ye midufara Assoumani ya dangu hao, tsi mara mwando, tsi mara pvili, Mwenyezi Mungu hafanya pite ke Wakomori waono, sha zila ndrongoo ikao ngazimdjiriyao, wakati hata wakati, ngazimdjiriyao hata dahoni, ho mdangu ho wa Assoumani Azali ula, sha ula tsi ndo suku ila bahi, sha ila ya atsoka handza, yadja confirmer Wakomori ukana mwanadamu woyi, katsi mwade. Djapvo kami uzionesa, enge ika ila ntsi yakana sharia, hau rikana, ula raisi ikao leo hakantsi ndza za uhalali, ba ho wakati ukana leo, yende harumwa uvumzi ya habsiwa, ba ho wakati wo, ibidi kasa uparihaniha, hasibabu nde hali ndziro ikao ngiyo na Assoumani Azali. Faruku, wadjau, est-ce que ngone mwahe daula ngufanyo déplacement, hende Ndzuwani, hapvitsena hende Mwali, est-ce que izo pia katsu crédibiliser zila wamba uka nge mwade, parce que mndru ulo mwade uka djadjo ka harumwa déplacement manda zila mwana ma Faruku, udjo tsaura kwendja namnadje. Parce que des fois, zile sirikali, ngwapvia yo ndrongoo hama ndizo, ngwapvia yo zila image, zila déplacement za mwahe daula, Azali Assoumani yazifanya, zila ziara zifanya. Bon. Eze, mna déplacement wa Assoumani aroha wo katsunishangaza, parce que montsi, mimi tsi nde uwende swa Assoumani. Hakika Mungu si ngaritarumulwao, ole washaka pvatsika mwanadamu ngudjisaribio hena mna djuka ushelewa. Hamwando tsimwambiani ndrongoo ndzima. Harumwa uwade wa Assoumani ikao nge bidiyo ile fumvululo mnikubalie. Tsimwambiani ka Assoumani kana udéplacer harumwa muda wa ntsihu 10. Est-ce que ze tumu zapvira pia mwaha djana Assoumani kana namna iyo? Nge bidiyo ripvi misombo pvahanu yapvo. Ya pvili nge bidiyo mwono, o muda Assoumani ya traîner o mahalani. Nge ifanihanao ne ze tumu za mwaha djana hau no mwendo kawaida wa Assoumani djana, kabla ya raha ne djahabilwa uwade wahahe. Mwenda mwangalia. Rangu wo siku yaka hudja. Rangu wo siku yaka harumwa msiri wa djumwa Moroni. Randzi ndo siku yakaenda Ndzuwani. Adorumia mwanadakika wanane kadjaka utraîner hakuu. Usiku yaka utraîner hakuu harumwa mkontsi wa Ndzuwani, ila yenda Ndzuwani, yarongoze dakika 8, ngamdjenda mwadjuwe, ema ele dzihiro Assoumani yaka urumia no hili yahundre mkontsi yakentsi pvala, mengoni mwa eza sababisha tsushinda arumia dakika 10 za mrongoo, mwende mwangalie ne ze ventilateur zazingiza Assoumani. Pvanu mi ndjamba Assoumani hangu he mindru kwezi wa Komori. Ndjamba Assoumani Azali katsuenda mindru, tsamba Assoumani Azali ngena uwade mdziro, omuoni, mwele djafula ngo mna uwade mdziro hombani, ngena mfanywa na utwabi mo uwengo wahahe, na na mbwade za kibinadamu. Unu wade wa shingo ikao yo udjo wakati hado zimba, zinu zidjo zizalishishe inu rambao AVC. Apvenge, mimi ntsina harare ka Assoumani Azali nguzunguliyo harumwa ye masiwa, sha zo ndjuwao katsuzungulia he kiasi ya kuzungulia. Ze ndrongoo zipvunguza. Ze ndrongoo zipvunguza kiasi ya utosha, katsufanihana na Athumani Azali namna ikao, haka uzungusa ye masiwa yao, ne namna yaka uraho beli harumwa ye masiwa yao. Mwana Muhammad Abdou, ngena suala ndzo ya uzise. Mimi, singapvo mndru ya, singapvo mndru ya. Naam, alo, assalamu alaikum, mwananyasi, kwandza uzise Faruku suala, keri uzise, urambe le dzina laho, no mahalani uliyo, mwana mtukufu. Ewa, mahalani wakati unu za Maore, ewa. Maore, wamwiru Adrashi. Naam, Adrashi, uzise le suala laho, Faruku nguishiliyo. Ewa, madhali suala peut-être uko mwandzalo mdzalo wangu. Yero ngola mba mdru, aze président de la Soumanie, alawa Maroku, aja, kala kuwa ka utumiya twaifa, karoba tutuko yonsi, alawa, nde Ndzuwani, alawa, nde Mwali, arenge Ngazidja, kara prate, kure wanu kutuko timu ntreo, ampala Mwali. Takutani, swa mbiyo, wasi, basi, contre. Ani mtso para, ni laga jine rio, ne, mtso para, mtso jibwara, lakini, wakati kuma simona mba we mtru nula muna mba Mwali, ndara kafikira, muna mba, watoka na satisfaction hama momo ya. Donc, na ilo mba, c'est pas ya msafara, ile na urudi na urudi na kasura tatu kutuko tilo mba. Asitini. Donc, na kutana mwambe Faruku. Arrive soit fait justification claire, raisonnable, sur même. Satisfaisait. Ula basi. Très bien. Ok. Afikiri mwananyasi Faruku. Marahaba mendji, afikiri mwananyasi Faruku haishiya. Est-ce que Faruku haishiya le suala namna lahaja ne mwananyasi mtukufu ulo harumwa she isiwa sha Mayotte? Ngamdjo lipvuwa parce que ndjashinda na captain ro hunu, ndjashinda na captain ro. Ye ngutsaha yaonese haredjei zila mimi nahamba, zila naredjei nadi, parce que tsi ziredjei nadi, ukaye mwahi daula ngufanyo déplacement na izo, uka kwandzo nese ukaya, est-ce que ngawena éléments zo ukaya vraiment usatisfaise, uhakikishe, uka kweli mwahi daula, Azali Assoumani, nge Mwali, Faruku. Yo nde namna le suala, katsi le wali namna ya uzisa. Naam, marahaba mendji. Hamwando ndo ukana, harumwa mdjarada unu, harumwa le suala laho wade wa Athumani mi upara mdjarada. Katsamba mdjarada, apvo sa tsidjirende ka ngami hakimu waho mdjarada unu ngami tayari. Sha pvala mdjarada uko udjuhisa ntsu ndzima. Pvanu hena mna nasiha pvanu apvo ngamina na éléments zasa ndjo uzitowa. Sha ntsina udjo uzitowa pvaha. Mimi Faruku mwana mkomori lono ra shikomori. Tanke raha, leo ndjo ukana wazingiza Athumani Azali kwadjarongowa. Wambe ze kweli, wamba katsamba ndrabo, hau waonese bilan ya nyumeni yahe esprit ya Athumani Azali. Donc, pour moi, mi tsikantsi yapvo. Ika zidja za nkade, eka Beit Salam watowa nkade, ngamdjo towa nkade. Eka Beit Salam ngwambo hanywani, ngamdjo amba hanywani. Eka wamba Athumani nge mnono, mi tsamba nge mwade hasibabu, ndeze dalili nzionao. Wandru pvahanu mimi nakantsi. Parce que pvanu mdjarada unu, unu ngo udjo waswili hata mwezi, hata mpaka wa Komori, warambwe ze kweli. Yo ndo namna mimi nendeso mdjarada unu. Tsina ukuso mdjarada hangu fidjo. Ngamwendeso hambapvi, tsidja na alama yapvo, ezi alama nazamba ezi kantsi, ezo kawaida. Ngapvo mwana wa CRC, haonesa ukana ri raisi, shila tsi shara sha votiwa l'Assemblée, ya ukana dorongowa ka wandru ngwandjo tsumuni. Donc, zo piya tsele ukana zo tic-tac za ukaya leo wa sauver. Na yo haki yahawo, pvanu ino haki yahawo wa mtremwao. Pour moi, pvangu mimi ngamwendo biyo niangaliye. Eze taabu zimremao pvangu nzitsantsawe nzitowe. Donc, apvo sisi wa Komori rikantsi he namna inu. Mimi ngamlindo Beit Salam, ele suala linu wavumzo wa Komori. Eka Beit Salam kwadjalitowa. Mimi ngamdjo ke namna inu hata wakati wa Komori ngwadjo do rambwe ze kweli hambapvi, hauka ngamuamini zo mi nambao ya ukana quel que soit, he namna ikao Athumani Azali ngupuzi, afanya, ngufanyo hama katsuelewa, ngamwelewo ukana ngudjo hundrwa ni conséquence itsonyangu harumwa ele bwade linu, yo ndo mbano ikao ni assumeo ndjuwao, tsi bahi neze preuves nilo nazo, mimi ze preuves nilo nazo ndizo mzionao, haukaya sontsi piya, si karitsuelewa sawa, sha ina mkomori ngudjuelewa, eze dalili nazonesa apvo piya, haukaya tsi mwambani ukana, o wade ulo nuwo kodjonesa ukana Athumani tsi pasha mviyo, Athumani katsuenda mindru, haukaya tsi mwenesani alama. Siku ya dangu haifera, Athumani Azali hatsuenda harumwa madjilisi Mvuni, hende harudi hadangu shaho madjilisi ni Mvuni, ne mwanadamu hadjuha, tanke mi ngamdjo ka Athumani, ahana ukaidi wa hitswani, Athumani yenzi uyo uyo, ngena ulevi wa enzi, imranganyeshe hitswa, ebe nge mwanadamu waye, quel que soit ina usiku husha ngudjo djikaza ka ngena nvuu, sha ngamwelewo ke mwanadamu nge mwade. Donc, sha, habari zambao, tsina udjo ntwa mdjarada wa nkade, nimweneseni raha Beit Salam, udja mwambiyani, eza hawo walo nizo. Donc, we ngo hakikisho kaya, ngawe na épreuve zioneso ka kweli mwe, ya heda ula, Azali Assoumani nge mwade, sha mpaka Beit Salam, watrende wa répondre, ndo udjo répondre au. Voilà, ka Beit Salam wadjibu, waonesa Wakomori kana ngamwambo ndrabo watu wa Ibila Athumani, ngamdjo mwenesani. Yo ndo wakati ile mana namba unu mjarada ni wende sao, ni umaîtriser, ni udjuwa ondro. Pvanu basho ende Siberi. Abasho Ahmed Msaidie hende Video Star, ribatwi. Hatswenda hafanya bila ya ndrabo. Hamwenesani, ngamdjo towa bila ya hangu. Mwana Mohamed Abdou, basi kwanza telefoni mbaya. Mimi suala nakandza nuzise, enfant du pays. Donc, ya, naam, ika lazimu mweleze ndo o wa Komori. Ipvanu wa Komori, ngwatsoka humra na faida ndeni. Harumwa etemu waisi hayinu, wasale giri linu, parce que ngatso amba giri, pvanu giri lilo mndru yazingara wakati mwindji, ukaya Azali, naam, Assoumani nge mwade, ne sirikali kwatsu rongowa, wamba kweli, au ndrabo, sha ngawe nizo, nano wana wahe daula yake. Epvanu wa Komori ngwatsoka hundra faida ndeni, o mwiso wahe hadisi inu, enfant du pays. Marahaba. Apvo hamwando, kabla ya kandjibu le suala lulo, tsikana mbaya hangu, bayana mbe hadisi ya wandru wavulana wakodo tsika mbe hale. Na fari waka mvulana mdzima pvala, hamwambia ukana, eba katsende tsipviri zo dingoni tsisike mbe ila ntsina uremwa kotsi, amba bora ila lo pvontsi. Tsi mpaka wandru wa ila iye ho nyongani. Epvenge, upande wahangu na Athumani Azali, neze mbwana ikao ngani wanu nizo. Tsizionesa ndro ha upvenufu. Ya ukana, leo mwanadamu, eka ngwandzo wangamize mwanadamu, ndo tswenda uhadisi na twabibu, mwambe ukana ngawe na bwade dziro ho mbani ikao kuna uvuka. Mwanadamu wandzo ufanye régime. Bahe hamu iko humdja pvala, yo udjuwa yimtsindzi mtru wa duniani. Mimi, mengoni mwa ze faida nilo nizo, au mengoni mwa ye courage nilo niyo hasibabu ndo mjarada waho wade wa Athumani. Ndo ukana mengoni mwa ze information nanikiwa, nilo nizo, Mnyezi Mngu waye ndo udjo mvukisha. Mnyezi Mngu waye ndo udjo mvukisha. Donc, pour moi, tsono kanga mndrongo shwabaha yinu nipvahariliye. Ele bwade lilo na Athumani Azali, ka Mnyezi Mngu hamtamani, ko shinu shiumbe. Pvanu katsina contrat ya 2030, ya ukana yo ndiyo hadisi na halaka, la. Inu hadisi nde ne l'Assemblée ya Komori ne sharia shifanya. Sho mlawo duniani. Mimi tsena tsimwambia nukana harumwa efamiyi yake hatru amba nde no djimba. Zo pia mndru kantsi harenge ze statistiques. Baho mndru wahatru, waho wabaya hatru wakaya pvo, wo windji eka washilize maha 30 naya. Na pvo ze mbwade tsena za so wabaya hatru yapvo pia, nde ze mbwade ikao leo, zizingi za Athumani Azali. Zo attention, zo AVC ani mbwade za hafula, na pvo tsoka wao, wao wafu, wao kawa kwadja ka urumantsi, wao kwadja remwa duwa, wao kwadja lariba. Shani, yo nde namna ye damu yahe no djimba ikao ngwa ulawa. Athumani Azali, wola nge harumwa eno djimba. Donc, hadja harumwa emaha ikao leo ngamono tsena ze mbwade izo, ikao harumwa wandru wararu, wane waho wabaya hatru, wala wasibabu nde ze mbwade ikao leo, ngaziremwa Athumani Azali, zo parani harumwa eze famille. Epvenge, mi ntsina udjo amba ukana Wakomori ngwahundro faida hindri, Wakomori kwatsuda faida hindri, mi ndjamba le suala linu Wakomori ngwalihundro faida. Sha tsidjuwa ukana ya adui wahangu, nge mahututu, epvenge mimi tsidjikantsi ngamwakompanyo wade unu, Mnyezi Mungu yadjaanliye, yahifadhwi Wakomori, aka ngamdjo kwa Komori ngwadjo ransia, eke mwanadamu woyi, Mnyezi Mungu harenge shahahe, hasibabu ndele bwade ikao leo, ngalimtembelea ho zingoni. Yo nde faida idjo hundrwa Wakomori, sha ndjamba yo nde idjo ko sababisha zindru zipvuhe, yo nde ndjo kamba kanga idjo ko sababisha Athumani alemewe, sha pour moi, ele suala mimi nalisika ngamlo ukana ngilo na faida, na marunda, au kai marunda ngamuyaono, hasibabu ndo mjarada wahe le bwade lilo na Athumani. D'accord. Oh, ngasi en direct sur YouTube et Facebook Live, shele, nyanuka ngamtsaho mdunge ze ndzia za YouTube au Facebook Live. Na mwambia nuka na partage undji. Mwana Mafaruku ngasi en direct, sine mwananyasi Badrudine, mwananyasi confrère wahe le daho la Facebook FM. Abo, hakotsaha intervenir harumwa ye mada inu. Assalamu alaikum, mwananyasi Badrudine. Wa alaikum salam, mwanama wahe Shande Komori. Salam alaikum, mwanama Farouk. Naam. Ngarushukuru apvo utsaha urenge funvu harumwa ye Chaîne Libre de Comores. E mwananyasi Faruku, ngushiliyo mwanama Badrudine. Marahaba mendji wananyasi wahe Chaîne Libre de Comores, na naye mwanama Faruku, Zimbeli Mkombozi. Wahe, kwa uzima ne ze mbwana ziwanao, ha fasiri ya utuhuru, na ugasa uwande haki basi, be haki bahi. information ikao Faruku zitowa ya ukana ndizo, izo zikantsi ndro hamba ya ukana rais wahe daula Colonel Azali Assoumani, ye swiha yahe kayitsi ndjema, ye swiha yahe rais nde mwade, sha unu rais ahundru bahati mbi ha ukana owamzingiza ndapvala waho wa Komoro kwamba kuma mndru nde koko zungoni, owamzingiza kwatsumtsashiya unono, ha ukana wo au contraire, ndo kinyume, badala ya ukana wahundre taratibu rais ende atsahe unono, wo ndo wamsibihao. Ele shezo boneso latilwa juzi harumwa eshiwandza sha matwaifa sha hunu Ulaya, ili wandze watre mastarati usoni mwa Komori. Ngamthibitisho pvanu ya ukana wananyasi ya chaîne Libre de Comores, nana uka zinu zizamba harumwa ze chaîne zahanyu, wizo, ze chaîne zahatru za Facebook FM. Ya ukana rais Colonel Azali Assoumani, zithibitishe handro, halawa Maroc hudja Farantsa pvanu, ya subuhi, yaheze ntsu zila rakanizo. Nana ye société, ani ye compagnie ya avion jet privé ikao ndo yamrenga Maroc hudja Farantsa pvanu. Ye jet privé ikao Scandinavia, ikao yo ya Suède, yo jet privé avion mahsusu ya Suède, yawadjiriwa, yawaswili harumwa eshiwandza sha matwaifa sha Orly, uwo wasubuhi, kidja wasubuhi, nane loteli ikao ndo yakaya Orly, nana wadja wa lapitali américain ikao ndo rais Colonel Azali Assoumani yandjia pvo trasira ndjia waswili hunu Ulaya, ne matwabibu wane ikao ndo wakahumdunga, ani wakahumsuive, ikao pasiwa. Sadedi shondo pvanu, ikao pasiwa ike rais wahe daula, o usiku ula yaroha hwenda Komori, ikao pasiwa ike hapashia hwenda Indi, yende yafanye dzihiro, nano ushahidi, ye mwanahe mhuu, Fatuhu, ikao nde conseiller wahe, ikao pasiwa yapashie udja hunu Farantsa, yadja duone ndaye naye hwenda Indi, sha holiho, owalo nezi wamshangiriao, wakandza waonese, wakandza wadjibu zindrambao, wakandza ike pvala ngwa démentir zindrambao, ya ukana rais katsi mwade, washandji msafara dharura, ila nde mana ikao ye mwanahe, hawahi haroha Moroni, hakaubakisha Addis Abeba ya walinde, ili wadje, waredjei Moroni, hahandza wandru wane se shezo boneso. E dalili mwanama Faruku hazamba ya pvondro, hazamba ya ndrondro, ya ukana ila hepve hepve, na ula mdji wevu, no mdjitekelezo, neze discours nde rais Azali Assoumani yakanizo, ni makabiano, owa Komori pia, dana dahi ukana katsi ni. Ye rais wahe daula, nde mwade, yo haki, Commandant Mohamed Assi, na yo haki owa Komori wadjuwe état de santé yahe rais wahe daula. Bitisha handro, ya ukana yena problème harumwa yeze reins, donc, nutubitishao, haina wakati ya nunwa madji, ye rais wahe daula makati yanu, ngena, ngwendo ha comprimé ndraru par jour. Ngwendo ha comprimé ndraru par jour, nana wadjau. Apvo ngarishahidi ndzao ndro wananyasi wa chaîne Libre de Comores, ya ukana, harumwa ye sirikali, harumwa ye sirikali, ngapvo baadhwi ya madhwamana wa sirikali wane, ikao wasa wandiswa heza le ntsi usoni mwa rais wahe daula, hau profiter usoni mwa uwade alo nu. Nana wadjau nga madhwamana wane wahe sirikali, wandzao washandje constitution ye makati yanu, ili uhundra taratibu. Apvo ikao ngo aminio ngwa profiter, ngwaonao uliho ndao, ngwafikirio ukana pvanu ndo uwade wa mwiso wa, uliho ndao. Inde mana ikao apvasa inu si wa Komori. Walo nezi kono paro djo hamba zindru wadjina. Ngwadjo do hamba ndrabo, sha kono udjo utowa preuve. Waonesa, kono udjo, ani uonesa wa Komori. Walo nezi wao madhwamana. Kono udjo udémentir zindrambao, sha ngwadjo upvuwa wandru, wadjo wado hamba, au, yapvo tsikandza ndja nitsi, zi mwana wa Faruku yambao. Ya ukana izo yambao, zo zikantsi, mimi ushahidi, rais wahe daula wenge étonnant, ya ukana comment ça se fait, ya ukana information yaho msafara wahe wa Paris, waka udja hunu Paris, ya udjua. Na udjua ya ukana hadja Paris, hauka msafara uka sous le strict discret, holiho ndao. Hako fikira ukana msafara uka harumwa strict discret. Ikao msafara wa Paris unu, hata madhwamana wa ambassade, madhwamana waka watsatsaziwa omsafara unu. Wandru wendji ambassade waka watsatsaziwa. Wakaudja wafanye le shezo boneso. Na rais wahe daula, rais wahe daula ngarizambao ndro pvanu, ya ukana, uroha udjudjisiwa harumwa jet privé hunu, hwenda Maroc, zila zikantsi, zithibitishiha, na ye mhuu wahe daula, kana upvira ntsu zindji, edi kena udja, udjo roha hwenda umra, yarohe umra yapvo, hwenda Malaisie, nende harumwa dzihiro, yapvo tsikandza ndjadhibishe, izo mwana mafaruki amba yapvo, tsikandza ntowe ye marongo, ele suala linu ngari aminio kana ye sirikali, ngwatsatsa zao, nana wadjau ngwakuwao ze ntsuli, ngwakuwao ye mindru, ngwambao kana zili bwe baya, na ye makatili zambao yanu, omseto no msadjadja, wandja Beit Salam, omtapwanyu, ulo harumwa ye sirikali, Mwenyezi Mungu waende utsodjoka urivukisha wanama wahe Chambre Libre de Comores. Mwanama Badru, hata mwanama Farouk yadjo intervenir. C'est surtout wanu ngwa accusé yo, ndawe na Farouk, ukaya kamtsina épreuve, même épreuve audio, kamtsina épreuve, mwanama mtukufu, udjotsaha urépondre namna, wambe dje ze rumeurs izo kanu ngwa mkezo ka, izo informations mlo nizo, izo informations za ndrabo, mwanama Badrudine. Sisi kartsuhandza wandru wa accusé, hau wa amini, hau wa rete. Wao tsuhandza wa accusé, wao tsuhandza wa démentir zindambao, ye sirikali. Oinda mimi. Wao ndo ratsuhandza wa démentir zindambao, ye sirikali. Sha tsi nde maraya, tsi wandru wa konzi yani, wa djombe djau, zindambao zi, djambo karaba, dossier zinji. Harumwa ye dossier ya sécurité économique. Harumwa ye dossier ya madhwamana ya méthode de Mohamed, harumwa ye dossier ya zisiwa za kuziwa Mwali. Harumwa ye dossier ya le kala djani la ye Kenneth. Tsuhandza ye madhwamana wa sirikali wa intervenir. Harumwa ye dossier ya ye mamagistrat ikao ndo wasaisir rais ya stahili sharia. Tsuhandza ye madhwamana wa intervenir. Hauka ikao ngwao kana ntsi ya sharia, dhwamana wa daula, yo intervenir, yo demande. Eda bili, redjeya, juzi, rambe raisi nge Mwali, mwana directeur de cabinet, hafanya conférence de presse, dans le sirikali, hamba raisi kasi Mwali na yeye kuti. Pourquoi le reste watsofanya conférence de presse? Ikuthibitisha ka kweli kasi Mwali, certificat médical. Iyo nde kuonesa ka kweli, zindambao zizona, na hao, nga, karao, na kwa wao, sisi kartsusha na maraya, kartsuambia maraya, marambao, esitshilio, wakote mate, eka mtrangazadji, hauraya, bado wo karongo mbili. Wo ka mashtaka, hau wakate mate. D'accord. Tanko ndo wako dja intervenir, tanke sirikali ko dja intervenir, ya maraya ngatu, na kwa wako kana kwa wasi proof. Wonde maraya shangwa ndu harumwa ye sirikali, wonde madhwamana, nde maraya wa kulono ndo sirikali, ili wadjombe no ikao, katsi wana na ndzia, sha izo rambao sisi, katsi aminio, izo rambao katsi shuhudio, na siri wanike ruhusa, wanike ruhusa ya uporte ze plainte, d'accord, ya uripoursuivre, unurilio, eka izo rambao ngomboka na ngarambao ndrabo. D'accord. Ye maraya wambao kana mwandzuri tu épreuve. Sisi matwabibu, ye preuve ye yadjo itowa, nde docteur, yadjo itowa nde sirikali, ili waonese ukana la, zinu uzamishi hao ndrabo, ba certificat médical ya raisi, Sabino. D'accord, rahu, mwanama Badru, tsidjo utsaha rahu tsikite antenne, rishile mwananyasi Farouk Rand, Farouk udjo tsaha uwendjeze maelezo zaidi ndrini, nezo mwananyasi Badrudine yazamba apvo mtukufu. Parfois, tsiono ka Badrudini kadjaka usere dingo sha Badrudini harudi haungo mtsuzi djumwa uona unga. Ndo kana pvo enguzi hakikisho, ndo ya ukana, Athumani nge mwade. Tsirudi tsihundru faida nkuu ilo yapvo, e position yalo niyo nde yahangu. Mi ntsina huba ya ukana leo, mdru ikao leo, ngufanyo siasa ya mremba hindru yale, hau mdru ikao leo, ngushangirwa Athumani Azali, hasibabu faida ntiti yanambe ka Athumani katsi mwade. Tsi ndo pvanu mi nilio ukaya, nde namna yo mdjarada ikao kotsi mwangu, raison stando ya ukana leo, baishe leo mdru hashitakiwa sibabu ndo mdjarada unu tsidjo ka tayari nujibu. Sawa na ikatsi yonesa ukana Athumani Azali hatwaa roho mi uka tayari nonese ukana ngami tayari nonese ze preuve. Apvenge, pour moi, mimi ngamdjo nusu wa Komori ya ukana watsidjibihanye, wadjihentsi harumwa mdjarada ikao leo ndo ruwendesao, wala karidjaonesa ukana leo Athumani Azali leo, hatwaa gobo mdru, hau Athumani Azali katsurongoa sha rionese ze dalilu pia ya ukana Athumani nge mwade, sha ye taabu sisi riremao haku, kwezi wa Komori tsi zindji, ndapvo kana leo, wananyasi wanu kwatsuhandza wakubali, wambe wandru ikao leo Athumani hawatrenda ukana mwanadamu leo, ngarisina mdru ikao haritrenda pvanu, sha nge mwade. Pvanu yo tsi aibu, wepvo utungu mimi nilo nuwo. Nde kibri wandzo wadzihe wade wakati ikao, zo kazirendwa, wandru kwado dziha wade. Na pvo tsena ndo nishemelezi ze nandzo nihifadhwi mwanadamu, tsidja hadjifiya ho ndani hasibabu yezi. Pvanu zinu nifanya zinu nyandzo zahangu ndami na hukaya ngamdjuwa ukana leo, ngusaribilwa, haredjuzu maswali, mi ngamina video pvanu, wa Komori ya leo, hauka pvanu ngapvo za nyumeni, pvanu hata Misiri ni ndrongo za ukana mndru ado filme Azali hakuwo mdjumwani, izo zizilwa. Zomba hakazitsi, leo haka uswala harumwa msihiri wa Said Salim ho Moroni, ngamina video pvanu. Athumani hahima kandza atowe Fatiha, yo kaidjafanya direct, wo aja wahangu yakapvo, Athumani hahima kandza atowe Fatiha, kadjawahi atowe Fatiha, si hakantsi, e garde présidentielle wa mtambaroni pvala wa muhantsi, kadjawahi yarongowa ye hadisi hisa pvala. Zo piya ngazoneso ka haina usiku husha, ye swiha Athumani Azali nge dono ndja shonga. Izo leo usiku, ye video ngamina yo pvanu ngamina ushahidi. Harumwa msihiri wa djumwa wa Said Salim ho Moroni, Athumani Azali hakandza atowe Fatiha arongowe kadjashinda, hatsamba Fatiha, hasika remba sihi hakantsi. Ye video ngamina yo pvanu bo wa Komori. Donc, apvo mi ntsudjuwa Komori leo ngwandzo nirenge natija hindri, hau nitowe mjarada ndaupvi, ha wakati kao ntsina udjuwa ni utowe hasibabu Idirisi kaharongowa, hau hasibabu Nono, hau hasibabu mndru itsoka yontsi. Umedi Msaidie narongowa pvalo mjarada wahahe, ngamdjo heya nimwenese wa Komori wahangu. Wodo usiku ndjo hantsi yo dossier inu, wa Komori wadjo ka zinu ndrabo hau izo kweli. Omba handa pvo do siku he finale bo wa Komori. D'accord. Mwanama Badrudini, ngamhuredjei ha mwiso, udjotsaha wonese zabari ndri ne selo wewe ye sirikali watso répondre ze rumeurs zinu, Badrudini, ili wa mettre wa Komori harumwa wewe. Selo wewe. Pour répondre sur une simple raison, parce que kwatsu ukana sisa, si waziri amanya, kwatsu répondre parce que unu mjarada ikao uzingara madhwamana wa siasa, kwatsu répondre mana kwatsu taarishao, ye namna yao ya handza wa démentir zinu zambwao wandza waritsane, sha izo ni amini, wanama wa izo le Komori. Izo ni amini yo harumwa suala linu, udzima waho ni ma magistrats, ikao watsitsanganya pour faire valoir la loi, pour faire respecter la loi, izo ni amini yo harumwa suala linu, kapvatsi pvo pvira, haina mndru yanasibishiwa nele suala linu, djabo kotsi zamba juzi ya ukana, ye raisi wahe ye cour d'appel, tribunal de grande instance, ye cour d'appel, tribunal de grande instance, Ali Yamani hadjibu favorablement ye mahutadjio yahe majuge wanu, ngelindwao apvo nge Sheikh Salimu, yende ya exécuter ye ruhusa iyo, sheka leo madhwamana wao, ye sirikali kwatsurumie, kwatsudjibu, ndapvo kana, ndopvi, yo djuka udjibu ya ntsi mwananya, ukana wambia na ukana, ikaramba le sirikali. Enu nge harumwa mjarada uwo, Houmed Msaidie, nge harumwa mjarada uwo, Djabu wa Djabu, Mohamed Abdou, ancien procureur, nge harumwa mjarada uwo, Abu Ashrafi, nge harumwa mjarada uwo, Siti Kasimu, ngo nani, Said Alwa Said Cheihani juzi, nge harumwa mjarada ikane ikao, ende haishilwa na Cour des comptes, hadhukuru wandru 13, harumwa yalo ndaye nao, Houmed Msaidie. Harumwa le suala la Mwali, tsena la ezi zisiwa za Mwali. Nge yapvo, yena Sheihani, na directrice wa direction des investissements. Kaongo yapvo, ali, emana leo watu, nana le suala linu, le suala la citoyenneté économique, le suala la Zambie, Dar es Salaam wa interdise, ye madhwamana wa daula le suala linu, watsili dhukuru, yapvo leo, ngamumparoni, nyi wananyasi watrangazadji, ikao ngamumete na nkosi, nyontsi pia, nyi wanama watrangazadji, suala hama nda linu, lilo na zaidi ya mifumo miraru na ndora tsaye mwezi, na zingara le suala linu au révélation, haina usiku, ntsu, anyahima. Mwapare madhwamana wa daula wao, mwawauzisa. Ye silence ilo, waloniyo, mwawauzisa. Ye révélation ya révélé wa masuala hama nda yanu, eza pourquoi silence ya sirikali. Zabari juzi, mwadjuwa mwafanya intervention, conférence de presse, mwamba ukana raisi katsi Mwali, leo mtsofanya, mtso démentir. Zabari mtsoenda o mahakama, mwenda mwauzisa. Zabari ndi ne ma correspondants wahanyu, walio harumwa, rewahanyu, rewali, walio harumwa ze conseil des ministres, watsu oze, wauzise masuala yanu. Allez, tout ça, c'est des questions à poser. Pvanu sontsi pia ngasi madhwamana. Leo inu ka Chaîne Libre de Comores, mfanya révélation ya ndrongo, sisi ma confrères wahanyu, si udjo urengesha bahashila, riuzisa e waziri concerné, riuzisa e dhwamana, e mudiru concerné, riuzisa, ehe, ndrongo fulani, ndrongo fulani, zamba ni sheni fulani. Ezo ngamzirépondre namnadje? Sha leo inu karina udjo djeri kentsi, rishe waziri, yadja ndo ka pvanu, mi fundi waho, pvanu mimi dja, fundi mbali, hondo likoli, dhwamana za daula wa akizwa na ndrongo, hau urongoa ha dzina la daula, izo zindru djina. Iyo nde mana ikao, kamparo, ono Farantsa juzi, ye waziri wa mahakama hadja hunu, hapvuwa wanu, hapvuwa mndru hafanyila menace, tsende tsishtaki. Tsende tsishtaki, hapvo na parisa menace mortelle. Yapvo leo, Eka ze ndrongoo nizambao, eka révélation naifanya, dja iwono ya ukana. E sirikali wono ukana, pvala ngamfanyo diffamation, pvala ngamfanyo accusation et faux, et usage de faux. Ils ont totalement le droit, ngasi harumwa ntsi ya sharia. Hama nde namna nazamba ya ukana, namwende mwa porte plainte. Apvo nge, eka leo sirikali, wa garde silence, ngona. Shwato Mzawadaza, sheso ni aminio, kapvwana lafu tsatsa ya tsona mtrogwa, na harumwa muda mshashi pvanu, rimwambia na ukana. Ele suala la assistance économique, ele suala la Kenneth, ele suala la zisiwa za Mwali, za huziwa ni Houmed Msaidié, ne société mafieux ya Italie, ikao yo société fantôme, na ne pot de vin ikao wandru wao pia watushe, harumwa muda utso hale pvanu, Wakomori ngwadjo zidjuwa, Wakomori ngwadjo ukana, uwazi ya Sambi ho prison ya tsirohe, ezitrendwa mkaziza, na wao walona ezitrendwa izo, wana mawahe Chaîne Libre de Comores. Marhaba, marhaba mwananyasi Badrudin, ngarushukuru na ula urenga fungu harumwa ye direct yahatru ya leo, marhaba mendji na ubushiria mfungo mwema. Rimwambia nuka ngasi en direct sur YouTube na sur Facebook Live, ni djoko tsaha ya angalia dungena na nganye possibilité yo para, ni muzise mwananyasi Faruku suala. Mwanama Faruku, de hama de namna rakara zamba pvanu namna mwanama Mohamed Abdou, o mwandoni, est-ce que ye dossier yinu, d'un côté, ketsu arranger Beit Salam, parce que Wakomori, kwatsu urongowa, le vrai problème, kange tusho Wakomori, hama de maesha madziro, yaremao, hama de ngozi djo, ndro, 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 zila tabu ziremao Mkomori usiku wa leo. Pour moi, kahudo shinda we, le wamba be faliki hangu, we faliki hangu hama, yo agressif haku, haku, parce que mi kadjihantsi ya ukana leo ni dai na beshere oshipuhe. Walakini mdru atsamba ukana kilo ya nyama ne nkezo ikume na zine. Yo de namna ya hangu, parce que mi kakubali ka Athumani nge raisi, wala mi kakubali ka ngapvo mawaziri, mwelo ukana wanu wanadamu ikao leo warenge ntsi ya Komori mateka. Yo de ankili ya hangu. Bon, tsidjona haya ukale wonke ntsini habili nambe ukana le wizara fulani, ibidi sise bei. Haka wakati wo tsirudi tsele ukana ngapvo mdru harumwa ntsi. Na mimi ntsi harumwa mbwana ukana leo ngapvo wandru harumwa ntsi, epvenge maesha ngao madziro, ngamdaye maesha yasihe. Yanu mabandi warenge ntsi mateka, mimi ngamzunguo sha de masuala ikao leo ngadjo udjwa ya déranger, de masuala ikao leo ngadjo udjwa fanihane ne mbwana ne direction ikao mimi ngamwiwano. Sha katsidja tsikantsi leo tsidja tsamba ukana, ngebidi niwane maesha yasihe Komori, apvo tsikubali uka ngapvo daula, ngapvo na watunzi wapviriao. Na pvo tsi de namna mimi niwaelewao. Na mwanu mbwana za ukombowa ntsi, apvenge tsina udja nirudi tsena ndjigaliswa wakati wa mimi nidailie maesha Mkomori. Mimi pour moi, omba pvanu nilio harumwa ele suala pvanu tsamba zindji harumwa mbwana nlono inu, sha tsitamani, e makati ya mwiso yanu tsisiki mjarada mdzima. De swiha ndziro ilo na Athumani Azali. Apvo pour moi, mimi niambao ngamoneze ze natija na tsena ndro. Tsi bahi ze natija ngazidjo hudja. Parce que ngamumpuse mwanadamu. Ngamdjo nka ndrongo ndzima, uka mjarada unu ntsu pvapvatsa. Ele ndi Athumani ngamdjo mtowa, ngudjo rohe mfumraru, reka handza reka kadjandza. Tswandza nende hule mfumraru ngamdjo mtowa pvo ntsi dju, ngudjo roha. Mwana Mohamed Abdou, besi kwanza intervenir mbapvi yapvo, harumwa, mwana Mohamed Abdou. Naam, naam. Mimi, mbese suala nakandza ndjendo, harumwa ye suala yahe daula ya haki. Tsikahandza ndjuwe Faruku wewe swafi. Upande wahe mbwana wewe, parce que ngariwonao ukaya e mbwana yandisa 2019, ngapvo janibu zindji, ngapvo e daula ya haki, ngapvo e Front Uni, haya, ngapvo ze appel zilo hunu Farantsa, appel de Paris, appel de Marseille, haya, ngapvo ze gouvernement mbili. Wewe, e hali ufikiriyo, ye kutsuono ukaya, wo mtsambaliyo waheze groupe zindji zinu, inu kaitsumenye mbwana yahanyu mwiwanao. Naam. Marahaba. Ndo ukana hamwando, nushukuru Mngu na mtrume haku, haku, haku e mbwana inu, tsina udjwa nifanyihane na mdru. Ndo ukana ntsuiwana hasibabu hitswa sha mdru. Sha, ndo ukana tsinuniya, baki ya ukana, ngoni kanteni, baki randzi. Ndo ukana na waitu, mi mwana Mkomori, ngamwaniliyo entsi ya Komori. Apvenge leo mi ndjahima pvanu ha Maître El Arif, ndjahima pvanu ha Tosha, ndjahima pvanu ha Razida, ndjahima pvanu ha Baruani, ha Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Aka, eka tsika uhima ha zitswa, ntsodjo hima walo karibu nami, na djodjo kana nerongoa kadonne, yendjizi ye mbasuka ridjo ndjo hanywanyi. Apvenge mimi ngami indépendant. Tsi bahi tsirumishi harumwa janibu ikao leo ngambwa gouvernement, délibération, inu yatrendelwa ni Ziko, rika raha kabla yapvo djahe gouvernement en exil, tsika upartager hakuu nda mi na ye parti inu yambwao CJCNR, Conseil National de la Résistance, ye porte-parole waho bwana Idi. No wakati wadja ne fikira wamba ukana ngwandzo waheze gouvernement ya dharura, tsi haraya, parce que tsono ukana pvo nganendo nadjitrie harumwa taabu. Tsiono ukana ye fikira kayitsi zitso ndjema. Pour moi, mi urema hakuu hakuu wanazifunda. Hauka ngamrambo ukana ngapvo hatwari. Na pvo mi hwelewa ukana baishe, ngamwelewa ukana ezifunda izo ngizo kinyume na Athumani, sha ngapvo wanadamu ikao leo, wo handza haina mba wanu walio wake wafaume wake zitswa. Na iyo nde hatwari hangu mi tsandza mndru mwendza kibri, mi tsandza mndru ikao leo, eka katsi mba wahanu ka yende mhuu, apvo ngaibidiyo yaunguwe. Yaunguwe fundo pvala, no yatswenda yake mhuu harumwa le fundo lile. Iyo mengoni mwa ikao ze hatwari ikao leo, ngamziono zirihundra harumwa embwana yahatru. Sha wakati nda uwo uwo, zo kazintaabishe roho hangu, tant que ngamwangalio ukana, wandru ikao leo warenge ntsi ya Komori mateka wao wao, ngamdjuo ukana wao kwatsi wadzima. Kwatsi wadzima, na wo ndo wambao ngwaona pouvoir, wamilikiwa zindru zindji, wao watondoha. Leo ngaridjuo ukana sisi rilo kinyume na Athumani, karitsina hatwari zindji, karitsina mafitna, ikao leo, ye biti yaho ndo dja wariunguwe, baishe leo ngapvo wanadamu ikao leo rielewa ukaya, imana leo mi natsuta wedira, sha nadjiconcentre natsuparo henda nangara kungumanyo tsoka lontsi, no tsoka kapvatsi makungumanyo yandzaha iho Farantsa, sha mi uharaya, mwelesa ukana kaitsina wakati leo, ridje ripvuwe kero, ha wakati ikao leo raha karidjala, rakura, ramba rikinaisi wandru ikao leo ramba ngaruwaniliyao, apvo ntsu ndo wakati wakana leo dje rirenge le kombe linu, rido ripvuwa mbawa za hero, rende rado katsi wanazifunda, apvo ngamono ukana kaitsusaidia embwana. Sha iyo tsi tafsiri ukana embwana ipvuheze nvuu. Tsi tafsiri ukana leo Wakomori walemewa. Sha embwana kweli, embwana kweli, isankadiha hakuu hasibabu nde zifunda zindji, zindji, zindji zinu, kazitsusaidia hakuu embwana, baadhwi ya wasaya wahundru makalima ngwayarumia hosoni mwasi ya ukana, kapvatsi mndru rambuo, ye faliki mshindzi ikao leo ngaritsashiwa Komori, na izo pia, ngaridjo ulaumu, sha ndo wazee teti ikao leo ngwaona ilmu za hadju, riwaonese ukana ilmu mndru irumia ha utsanganya, sha ilmu ya ungua wanantsi, mtsu amina ukana iyo nde ilmu ya huwa wananyasi na djwandza wairumie. Parfois mi udjihantsa harumwa ze message za ukana wakati ukana leo, nge bidiyo ze ilmu izo, ziunde taratibu, zitsanganye ze cellule izo, wandru wakane mwendo mdzima, ebe ngo wandru wadodjuwa ukana wana zikundi, wetwala ze fikra, sho mtsanganyiho wandru wakentsi la tabu ndzima, wafikirie o Wakomori. D'accord. Mwana Faruku, ngasina watukufu waili walo wadjotsaha uzise suala, ngasina mwananyasi Papa Chenko depuis hunu, Montreuil hunu Paris, ne mwananyasi Shaher. Ngaridjo tende renge Papa Chenko ya uzise le suala lahahe, ngedjeri ndjie harumwa mwananyasi Shaher. Papa Chenko, mwananyasi Faruku ngushilio. Marahaba mendji, mna suala wahangu ngudjoka hafifi hakuyo ukaya wenyi ze ndrongoo zinu wazirenge Ahmed Weshila, wowo waibisha tsikandza nuse suala dzima. Naam. Usoni mwa Docteur Farouk, kaya, harumwa utundi wahe ze mbwade zilo na Assoumani Azali, kapvatsi uwade wa kifafa ikao ngotsanganyihao hata mabundo, ndo mmo hahe, o mtsango wahe na wakati hahe, kapvatsi uwade wa kifafa ikao ngozunguliao harumwa ezungo zahahe. Yo ndele suala nakandza nuzise mwanama Faruku, ndele suala ilo badi. She yadunga yapvo tsisa tsielewa ze ndrongoo pia, she ilo ndilo lilo na tutu, ndo ukaya eka kapvatsi urumishiha kifafa harumwa ezungo zahahe. D'accord. Marahaba mwananyasi Papa Chenko. Raha Faruku wadja répondre, ngarishilio mwananyasi tsena wadjau Shaher, mwanama Shaher, Faruku ngushilio mtukufu. Marahaba watukufu wa Chaîne Libre de Comores, diwami umbushile rabuzi marahaba, izi hasi zilio amba nde mwazisika muzifanyao, Mwezi Mungu nde atsomsaidiani wo, insha Allah Taala. Asante. Ya pvili diwami umbushile ya marahaba mwananyangu Faruku babu, mana ntsifikira amba omdaraja wa uwade wa Assoumani Azali unu, rusiki mihono mili, na imana rausika, risujua, upvahanu randrisa, na upvahanu ritsoisiyao. Donc, nakotsani yenyese zetu babu watukufu, trongo mbili. Ewenyesa ukamba ne Assoumani Azali ashuku harumwa ishisiwa ya Ndzuwani. Afungu itsumu be ashuku harumwa ishisiwa ya Ndzuwani. Donc, wantru wenyesedzao. endre matembezi Ndzuwani. Isienyesa amba pvapvo laalahu labda Kasimu Wade au izi trongo rizitekelezao kazisi uzo. Donc nakosa nienyese pvani ha uthibitifu, ha ndzia za uthibitifu. Ya ukamba Asumani ashuka Ndzuwani, isuku ya handra ashuka Ndzuwani. Alaguwa, mwamke alaguwa. Imaharibi. Yaani, ritsorongoa amba idarasa ya isuku ile, waye aika Ndzuwani, waye swali mkiri wa hombo. Idarasa ya isuku ile ya huwa ile ashuka. Alindrwa pvapvo akosomewa darasa. Atekeleza ukamba atsosha pvapvo, ya mamiliteri walio amba ndo wakaona waye, waja pvapvo, waja mlindi, udokteri wahe, aja pvapvo, alindrwa, ata kawaswili harumwa idarasa, ta mpaka ilera, idarasa ya kokoma, ndi atsinga waswili. Idjimwa, idjimwa. Ayenyeseza ukamba ne asujo swali tarawihi pvwadzima na wantru walio harumwa mkiri wa hombo. Ya magari yalio amba ne nde ya mlingao, ya majeshi walio amba ne nde walazimu wakene hafadhwi yahe, waja. Udokteri wahe aja, izi ventilateur zihentsiwa. Zitrongo pia ziprépare wamba raisi asuja. Wantru walindri ta waja wambilwa amba na mswali, mtsojua mwende na iswala, mana aka ahabili amba wenda ajo swali ze utarawihi. Mtsojua mwende na iswala, mwendelee na iswala, be raisi hamlemevu, waye ndapvele haila puru, waye mkiri wa hombo. Ni saha mtru andéfier amba izitrongo zizo za tambo. Donc, cela veut dire, izitrongo zontsi zilio amba nde rasikabili rizitekelezao, izo kapvwasi ta shaka. Wantru wasizo na uzuri, rina na trongo nyengi zilio amba zinjiri Ndzuwani, be nde namna iyo amba risulindra, wakalimani wahe waje watekeleze, baada ilio amba Faruku asiyenyesa pvapvo amba ne, pvwana épreuve zangina za wasustoa. Donc, wananya wa Chaîne Libre, wa Komori wontsi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mwananyasi mtukufu Shaheri, ngamdjo shile mwananyasi Faruku, na izila intervention mbili ya mwando ya papa Tchenko kao hauzisa suala, na ila témoignage yahe mwananyasi Shaheri. Faruku, djo tsaure pvandza mbe namnadje. Mwando, ndele suala la papa Tchenko yaonesa ukana nguhakikisha ukana ngapvo wandru wambao kifafa, kifafa, pvanu ngapvo tafauti ya kifafa, ngapvo tafauti na unurema Azali. Azali, ile bwade mengoni mwa limrema uzila, ula mdjeni ukao hambwa AVC. Ngaya wo mengoni mwa eza alama ngarisinizo harumwa ye, omhono wahe wa gauche, uko utimwe mandro, parfois yo handza ya ufanye semblant, sha izo zikantsi, reka handza reka kadjandza, ngapvo mdjeni kao ngumdjilio. Donc, harumwa ye kifafa wo wade kao leo umwandisa, rimwambia ni kao ngomremao, rangu enda Maroc umreme deux fois, ikao umreme dahoni urudi umreme na harumwa omsiri wa djumwa wa Itsandraya, ilikao usiku wa mfumtsanu. Rambe hadisi iyo kamdja paro isha mndru yadja zionesa, reka mwana mwe Itsandraya ikao yo handza Athumani Azali rane roho hahe, reka mndru yakapvo kapvatsi mndru aparo djonesa, ukana ze ndrongoo za shenshwa harumwa réseaux sociaux, zila ndrabo. Mwanadamu kamdja paro mwishiya, yadja yaonesa ukana hadisi ila ifanyishiha ndrabo. Epvenge, harudi baada ha ila rika usiku wa mfumne, haremesheha ho dahoni, ikao ye masihu ya watatu habili, hadungana na ndrabiha. Donc, ngapvo ndrongoo ikao leo he mastehi, karina udjua rizambe pvanu, he mastehi baada si wanadamu zislamu, sha, tsikandza nihakikishe papa Tchenko ya ukana, Athumani, eze mbwade ikao hazivumbwa apvo, wakati ngazimdjiliyao, na ze mbwade izo ngamzihakikisho ukana, zo mengoni mwa ze mbwade ikao leo ngizo na udziro hosoni mwahe, haukaya, zo zisababisha tsuambe ukana leo hata ezi anzima, Athumani Azali henda djumwani, hale wandru wado fika pvala ngondo atamie izini. Ani ele fidjo, eze telefoni, zahe mawari ya Athumani, eka ngundjo harumwa msiri wa djumwa mfika pvala ngondo atamie izini ya ufanya fomu hau javel. Yo nde namna ye umtaravasho koko kumba pvahanu yapvo. Na pvalola mndru enda swali ze wandru raka mbili, yende zahe. Ze ndrongoo izo zizilwa, kaitsina ruhusa pvaha mndru atsopasa telefoni namna inu ikazi za Athumani, parce que wandiso renge ze protection zahao ne ze hadhari, ili haina ndrongoo hama ndizo djwandza zidjiri, wandru watsitso zidjua, djapvo namwambia nukana ze ndrongoo leo zikandza zidjiri Athumani harumwa omsiri ho Moroni ya swali wa Said Salim, Athumani kandza arongowe kadja shinda hasiha kantsi, e garde présidentielle ikatso mihirwa buni, ika omtambaraoni yapvo imtowe. Epvenge, upande uwo mi ntsina hata harara, Iyo pia ngayindjio harumwa unkade no wade ikao leo, ngona Assoumani Azali, ketsina abudu nionese kana nguda nguho kombe parfois, au kamentsi yapvo, sha ngamdjokana, mengoni mwa le bade ikao leo, ngalimzingamanya, ngalimtabisha haku harumwa le djwafu la mola hahe, ndo mda nguho haku haku. Ngapvo ila intervention yahe mwananyasi Shaheri, depuis ho Mayotte, yakao témoigner ila u confirmer ukaya mhuu wahe daula hapvua ila ya kwandza participer harumwa ya swala, hamia maudhuri kadjaba ya swali. Ngauna ze information. Oui, yo hata tsionesa, apvo zo ngamhakikisho, hauka zo tsizionesa juzi harumwa émission, yo ifanyiha juzi, wandru waka humlinda ho msirini kadjashinda ya waswili. Hasibabu nde namna ikao, ye swiha irudi yende ikazana harumwa she isiwa sha Ndzuwani msafara wa juzi. Zo tsizionesa juzi, ikao tsika hundra harumwa direct, waka mjumbe wa habari wahatru, ndiye aripara wakati yo aronesa amba angalia, ba déjà sayi askari yahahe waswili hunu, sha warudi wanu ile katsu waswili, hasibabu nde swiha hahe pvo yaka ndziro, zo tsizionesa juzi, zo mwananyasi Abega zonesa, zo zikantsi, zilawa shaka. Mwana Muhammad Abdou, on est très bien. Faruku nga wakati ye mbwana inu mndru nguiwono, huirenge ha wakati mndru ona wo ufanya ze direct zao, surtout nga wakati wo utowa fatiha za zokaya umele dua mbi, pour dire clairement, ye mhuu wahe daula, est-ce que kutsu henda au-delà ya heila mbwana, mwana Faruku? Ah, d'accord. Parfois, yo hamba ukana yo harumwa na nde uso, parfois tsena mndru djuwa ukingia mbwana, yende wakati ikao leo mndru haisheleya ye, ezi hatwara kazidjiliya mndru, wendo wakati ikao hamba makalima madziro, sha tsi bahi, mi karudi eka tsirongowa makalima ikao leo tsonokana yende madziro, tsiredjea harumwa réseaux sociaux, tsishe makaulu ya Athumani, mi urudi tsamba no. Tso hamba kana tsirende nayi, parce que ya Athumani ya hamba yo tsi madziro, hana hangu, na pvo kibinadamu ikao ubidi yeye ndiye anifunde, haukaya, e kimalezi, nde mndru mduhazi, amba atrende yantsi, amba ye imamu, halafu ye makaulu yahahe, mndru ngufikiri kama mndru wa à l'âge de la folie, ulo na maha 18. Donc, pour moi, pvangu mi urudi tsanswime, tsamba na mhontsi makaulu yanu, ba ngadjo fanihana nayi. Haukaya, mndru kado sika mfulwa mbe, mndru epva ya costume. Kado amba ngodo gabili mfulwa mbe, mndru ati ya costume na cravate, ndo asike mfulwa mbe. Pvenge eke mfulwa mbe djikaza ngedjao, ngaibidi yo pvahu pvere wo mndru, ufunde mihone namna inu uigabili. Epve ngwandru wadjambe ukana we mdjinga, ye utsona mfulwa mbe pvaho ndo utoshe ifuba ihuwa. Pour moi, eka tsi hale mandza tsi mia Mnyezi Mngu ukane mwanadamu yaridhulumu ye maesha hatru. Mwanadamu yadhulumu wananyasi. Mwanadamu ikao hadhulumu wazee wahatru. Waka, wakifamiyi karikubali na ukana makati yanu ngarwana ubwana, ikao idja iritsanganya ufamiyi. Neze dhuluma Athumani Azali afanya ntsi hatru, mi uhale mandza tsiombo, ka Mnyezi Mngu rishishiye. Mi uzamba, ka Mnyezi Mngu rishishiye, e Komori remfiya kwa Komori walembeleya. Wanu hata nanyi, nde statut mwamba nyi watrangazadji, sha ngamdjuwa ke Komori ilembeleya. Na maudu, ngamdjuwa uzisiwa, hoka za bari hindri, mwatsula muha mwabwe zifuba zahanyu mwadunge mbwana djo wananyanyi, ka pvanu, karitsi harumwa wakati kaule yentsi ya Komori. Wallahi billahi rasuli rambe ukana ngapvo utrangazadji ukaya yentsi uyo sangangamiya, wandru tsuwetenu, wandru wakana hubul watwani minal iman, wandru wadirike le twaifa. Undru amba wahana bidi rikaye. Donc, harumwa ye makaulu ika wakati yo udjuwa yende yaka madziro. Tsihinde tsiredjei tsihundre makaulu ya Belu yamba kaba pvale hafu hasibabu estomac. Estomac ika umhoza. Tsiredjei tsende tsihundru Houmed Msaidie hamba ukana mfulwa mbe ila ngedjo ufa pvala. Tsende tsihundru Athumani Azali hamba riwa Paris ngaridjo pvweze ntsingo. Tsende tsihundru Athumani Azali hamba yo ulo na mdjuhu na tsidjindo pvi na mrongoze hada bwa heba ngaridjo fanya. Wakati iyo, eka tsamba Athumani Azali Mnyezi Mngu narishishiye, mi kadji upvima, nurengo wizani, tsihundru ukana makaulu yahangu, katsi madziro raha ne makaulu Athumani Azali, ya deo wa Komori ho djimbi kwahao, ha wakati kayo dabidi yakane adabu randzi no wa Komori, no wakati wa Komori watiti wadjuwa wastehi namna umrépondre, sha kapvadja hamkana baraka, kapvadja hahunyi, mndru hukana baraka. Donc, parfois, si udjuwe ze température zihaha dju, sha eka zika zihaha dju, si karidji uregretter, hasibabu nde mdjitamko wa Athumani Azali, he namna ikao pvahe, yo udjuwa hatamko wa Komori, he namna ikao pvahe, yo udjuwa urivumbuwa, he namna ikao, ndo yazionao maslaha. Voilà. Sha ngodjo kanga pvo wana wazidjana, wana watiti wadungao zila direct zahaho, tazanta, est-ce que kapvatsi regret, mwana Mafaruku, wakati ze problème? Ah, yo nde mana nazamba, ya ukana, mi kaono regret parce que mi ntsundjia zanguoni, ndjaparo dja pvanu nandjia nguo zanguoni, sha inu mbwana, niwano naye, hwambwa Athumani Azali. Wedu wanu wano naye, mimi, Faruku mwana Mkomori luno rwashikamwa. Athumani Azali ni mawari ya wamzingiza. Donc, eka leo maudu makaulu. Apvo mi ntsuamini kele kaulu dziro nkola mba Athumani, mi hwamba ka Athumani Azali est criminel. Ngamina ushahidi ka est criminel. Mi hwamba Athumani Azali ena miadimifu. Ngamina ushahidi ka Athumani Azali ena miadimifu. Mi hwamba ka Athumani Azali ena niambi, ngamina ushahidi. Athumani Azali hatadaya owa Komori. Ze ndrongoo zo pia, eka tsi zama ngamrudi tsena ngamina no ushahidi. Apvo zo pia ngamina no ushahidi. Est-ce que kweli yo kibinadamu zamba ka, rende wakati ngo mdziro, sha usababisha uke mwanadamu waye, ngufanyo ndziro, zo nde mana ikao leo makaulu madziro ngalinganao naye. Parce que, eze ndrongoo nne ntsanu nazivumbua apvo, badi mwanadamu waye ngazi mkontiyo, mwanadamu waye ngazi mkontiyo, eka tsivumbua ze swifa izo, mniuzise ngawe na preuve hau ngawe na ndrongoo djudjua rame, ntsodjudjua nimwambieni, reze ndrabo, ha, ro uhadazi, re crime, tsidjodjua nimwambieni, epvenge maudu, karihundru daula haki ndezidjo kaudja zihukumu eze ndrongoo izo ka kweli hau ndrabo. Sha mi ntsone makaulu madziro ikao leo, ndjaparo ambi Athumani ka mndru ahupve, hau mndru ahuro, ndjaparo ndja makaulu hama ndayao, wala ndjadjo subuti. Sha mi udjihantsi, harumwa masuala mshindzi yaheze mbwana riwanao, hauwa, na mndru yauwa wa criminel, hadhulumu, Athumani Azali harambia ndrabo, hahibi voti, mi usubuti tsamba ka, hahibi yentsi, haukaya Athumani, kadja vote wo ngamina ushahidi. Donc, makaulu hama ndayao, mi kadji uyatsatsaza, mi uyamba tsena, hau zena, wala ntsina wakati kao ngamdjo regretter, eka katsu regretter zo yambo wa Komori. Katsu regretter makaulu mayi yambo wa Komori. Katsudjitsa sibabu nde miadimifu yafanywa Komori. Ne ze ndrabo yambo wa Komori, raha ntsi wakati okana leo nambe ngamdjitso, bahari tsamba Athumani Azali, hafanya djau, hafanya djau, engono yafanya, tsodjitso kwadjua mami nimwambiao, yeye yafanya. Koma Faruku uonao ila mbwana yahanyu yahe daula ya haki. Koma namna uyonao, kodo tsawi résumé, ngo yo résumé namna dje. Skwalo unu, mwana ma Faruku. D'accord. Marahaba mendji, dukana, ari wandru tsindza sawa, shomba sotsi sawa. Halafu harumwa mbwana, Mnyezi Mngu adjaaliya, alhamdulillahi rabbil alamina, ngami makini, ndro, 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 harumwa mbwana ikao ndo niwanao, ukaya hamwando, ndjadjihadaya ukana tsi wala konti kobo tasi, ngamwandzo nende nalipvuo pvo djioni, tsi nde namna naelewa ne mbwana. Halafu, tsena tsirenge ze charge zahangu, tsena ngamuamini ne mbwana niwanao, ka quel que soit, ngaritsohundra ushindzi, tant que tsirambuwa harumwa maraisi ya Afrika, uka zinu nde ze twabia za ile Athumani azifanyao, zinde zadjiri hula djana. Donc, eza bakishwa ndayapvo. E résistance yangu ikantsi dji harumwa ye mbwana. E mbwana hangu tsikubali ukana, ngami kinyume na Athumani Azali, hata haina mwaha Athumani Azali yadjo ulawa apvo. Yapvo ndo pvwa mwando. Ya pvili mimi tsielewa harumwa mbwana. Ka harumwa ze mbwana zinu, ha taratibu zindji za urumia. Ikao tsi mpaka leo ridje ridjutsuwe ze nguo, rionese ze stratégie za kimbwana. Sha mi mengoni mwa wandru ikao leo, ngamkubali ya ukana e mbwana inu, ngamuiwano ha ufupvi, ngamuiwano ha ule. Apvo, eze côté zo mbili izo ngamziamini niko pvo harimwa mwe mbwana. Leo, tsina uparo djo henda, ikao mi uzirenga ushahidi usoni mwa Komori, no wakati uko unahudja, hauka mimi, tsina udjua nifanihane na baadhwi ya wandru ikao leo, wafikiri ka ngwadjua watowa Athumani Azali hasibabu hobeli. Ha wakati wendji mi uzionesa ukana, mimi, zinu nambao pvanu hau zinu rifanyao, si wandru ikao leo ngarisi kinyume na Athumani Azali, zinu ngazindjiao harumwa ukade wahe tarehi wahe ntsi. Reze manifu zahe maha miraru, re communication rifanyao, zinu ngazindjiao harumwa ukade wahe tarehi yahe ntsi ya ukana, ha mara mwando kao, mwana mkomori leo katswambwa ka sikarali shihwi, au sika 400, no urongowe, no wambe djau. Donc, tselewa ukana, apvo ngamdjio harumwa ye tarehi ya Komori. Leo, ngamwelewa ukana leo zinu rifanyao, ze manifu, ze communication riwanao, zinu pia ngazisaidiao ye mbwana. Napvo, eka tsamba ukana ngazisaidiao ye mbwana, ikao ngariwano niyo, parfois mi uparo wanama, ndo ukana quel que soit, ngamdjoke mbwana inu ngaiwanwao ni wanadamu wendji. Iyo tsi ndami mimi bahi mi mwana mkomori nilo pvanu nihabiliyo. Sha ngamdjoka ngapvo wanadamu wendji wa Komori. watwaliyao, he namna ikao leo ngaibidi Assoumani Azali ya roho, opvo hiri dju pvala. Parfois ngapvo wakohandza watsindzo wa Komori twamaya. Ya ukana mwamba le 26 mai 2021 Assoumani Azali ngudjo lawa. Yetsi nde namna ya kibwana, ha ukaya Alpha Condé wa Guinée wastahamili muda mwindji. No wamrapvisa. Donc, si karitsudjua. Hau, he namna ikao leo ngarirambwa ne ze dalili, ntsu amini ka ngaridjo washukuru muda ikao Alpha Condé haufanya harumwa entsi ya Guinée, na Assoumani Azali. Sha ngamwelewa ukana leo, wanama wa Komori, haswatan wahe le daho la Chaîne Libre de Comores, ngamdjo mwambani ndrongoo. Pvanu itsoka, ele tsengwe djindji la roha Farantsa pvala. Likoka harumwa ze manif ho mbunguzo hao, tsi alama pvala, ya ukana wakinaya, na maesha bora lo pvontsi dju, tsi alama ya ukana pvala wakinaya, hasibabu nde ze tabiri shuhina djana Assoumani Azali ya zinkuwa Komori, tsi alama ya ukana leo wakinaya, hasibabu ndo ukana ze roha Assoumani Azali ya zitowa harudi ende hazitia, Wakomori kwadjazweya. Waelewa baadhwi ya hao wizo hao wafikiri ukana pvala warongowa mezi miraru mine, Assoumani ngudjo roha. Kwadjaka welewa ukana Assoumani hadjitwaliza stratégie zindji, ikao leo henda fanya formation pvondze za urenga ntsi mateka. Izo ngapvo wandru ikao wakoenda harumwa ze mbwana zila, kwadjashinda wadjua eze ndrongoo izo pia. Sha wanadamu wao pia ngo mondani, pvanu ele tsengo ndo yapvo wanadamu 500 waonao yapvo, harumwa ele daho la Chaîne Libre waridungao, wo wanadamu ikao leo ngo harumwa mbwana hatru inu. No kwadjiprésenter pvo Place d'Aix harumwa manif, na si udjua rika harumwa ze direct, wo soutenir ze fikira zahatru, sha relewa ukana heze nafasi no mahala, ila ndrongoo ikao leo rika welewa ukana, quel que soit, ngayidjo enda yapvuheze nvuu, tant que harumwa entsi, neze stishihara shuhina djana ikao zikana ntsi za mwanadamu harumwa entsi ya Ulaya zo tsi nyangu, epvenge, zo pia kazonesa ukana leo ye mbwana, muhamvu, si wadzima, na si ngaripartageo, ngapvo stratégie ikao ritarisha nje makati ikao ngarisa takribani ya mezi mirandaru mfukare, ikao ye mbwana hatru ye nyindji kaitsuwana dhwahiri namna inu, sha ngarisa harumwa mahadisi ya hidzani, ngarisa harumwa taratibu za communication, ngarisa harumwa taratibu he namna ikao leo ngaibidi riputse mbwana inu Est-ce que kutsina regret harumwa mbwana, mwana Mafaruku? Harumwa mbwana inu, est-ce que kutsina regret? Araha ndjaparo regretter hata usiku udzima itsoka yontsi, haina usiku husha, mi tsoka hama ula ndo usiku naka urenge décision nke kinyume na Assoumani Azali. C'est surtout parce que tu sais, suala ilo, parce que itsongeza isababisha we ngo payer cher harumwa ye mbwana ne, itsongeza hukite ye zisiwa ziraru, ngodjundwa harumwa she isiwa sha Mayotte, ukao ngasheleswa ni Farantsa, mwana ma Faruku. Eki hangu, kapvatsi regret harumwa ye, le mana na uzisa, est-ce que kapvatsi regret, harumwa wa design wa ndjia harumwa mbwana inu, djero nre hata na ba. Oui, ndo kana apvo kaidjadjo hambwa ya nkili nge ifanyo hazi, parce que mimi horenga décision nke kinyume na Assoumani Azali no pvo mdji na pvuha, apvo tsirenge wakati tsifikire namna he, e mbwana, tsirudi tsitwalia pia neze conséquences neze hatwari. Kweli ngapvo ndrongoo zindji zanitala, harumwa uhayati wahangu ne maesha ya kibinadamu ya kihangu. Sha ntsina udjua mimi nregrette tant que tsionesa ukana ngamwandzo nindjie harumwa etarehi ya ntsi. No wandru waka harumwa etarehi ya ntsi wakaundjia, ngapvo walwa ni hasara. Tsi bahi ngamshukuru Mwenyezi Mungu wa ukaya, ngapvo wananyasi waulwao hasibabu nde mbwana inu, ngapvo wananyasi walo shivani, mimi kweli ntsi pvontsi dju. Ngapvo ngamshukuru Mwenyezi Mungu ne position ikao ndo nilio. Tsi bahi, mi ndo amba ndo harumwa eze mipango yahangu haku haku. Mi onesa ukana, ntsina udjua nregrette wakati ikao leo, tsipania ndro e valise yahangu. Eka Mwenyezi Mungu kadjaridjibu. Eka karidjashinda rahundra taratibu sha utowa Assoumani Azali, mi nde mndru ulo tayari hata usiku Assoumani Azali yadjo roho ntsi dju yapvo. Ikao tsi hantsi ya hadi iyo. Tsina uredjei Komori, ngamdjenda Komori ha ndrongoo mbili. Nganaone anadhuru le kaburi la Assoumani, hau nione apvo Assoumani yafungiwa. Zo nde ze ndrongoo mbili ikao leo, eka Mwenyezi Mungu anihantsi na mmo. Ngamina mmo, zo nde ze ndrongoo mbili ikao leo ngamdjo tamani, tsoka ntsina besoin nione famille hangu, tsoka ntsina besoin niwaswili pvontsi dju hatru. Sha mimi nde ze ahadi ne mbwana ikao mimi ngamwirengo ahadi, ya ukana ntsina besoin nredjei Komori, itso tsi ndrongoo mbili. Ndo uona apvo Assoumani yafungiwa, hau nione apvo Assoumani yadzishiwa. Zo nde ze ndrongoo mbili, ne détermination ikao ngaminyo harumwa mbwana, nionese ukana ze nvuu ngizo haku haku, tsina uredjei dingoni harumwa mbwana inu. Mwana Mahamud Abdou, abesi ngona swala nzo intervenir. Mimi ye swala nakandza nuzise, hausaidia izo wambao yapvo, ili wambe wa Komori ndo. Ye pvanu wewe ngo reproche, ani, ngo reproche Azali Assoumani ndrongoo indrini. Ze ndrongoo umreprocheo Azali Assoumani. Ah, tafsiri, pvenu wandroni. Ili Wakomori waishinde. Bon. Ani, ngarionao, tsawe huzamba pvanu, ukaya ngodjo enda Komori, ha ndrongoo mbili. Wenda waone, opvanu Azali Assoumani yafungiwa, au kaburi dju hahe. Yeze ndrongoo yo pvoko ngo zirapproche, ani ngono ka Azali Assoumani hazifanya ngazutaabishao, eroho yahaho ndrongoo ndini hazifanya zutaabishao. Katsele wandru suala la Mohamed Abdou, za husababisha warenge décision yo hwenda contre ya Azali Assoumani ne politique ya. Hamwando zantaabisha, zo kabla ya rangu masiwani, parce que mi mndru naka mndru wa Assoumani Azali, harumwa ye parti ya CRC, apvo ngapvo mahadisi naka uyadjuwa mendji, kawe mahadisi yao yantaabisha, mengoni mwa, ndeze anzima za ukana, hata fikira ukana, ngutsodja zini sentsi iyo, hama mndru fanyo ntsabu, zo ndrongoo ikao tsizidjuwa no wandru waka, ani pvo tsizidjuwa wakati naka wa Assoumani. Za pvili, ndo mfungwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao mdjarada uwo ngami shahidi hunu duniani hata usoni mwa Mwenyezi Mungu, ikao ngamdjuwe zifungo za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, zila zihantsiwa ikao tsizirongowa rangu Komori, raha hata umdjarada wedja waswili hakimu wa matafiti. Tsidjuwa, hezi hukuma zidjo kahundra Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Zo maudu, ngami dhwamana nizo nambao. Eza raru, ridja wakati tsi mndru wa Assoumani Azali haonesa ukana haka urumia kalima la ndrabo, no ili ya manipule wa Komori yakane ntsi. Donc, pvangu tselewa ukana, ho mndru djirenda watwaniya wa ntsi, ho mndru kubali adunge le sole djema, yo tsi mpaka mndru yende ya déposer préfecture, ndo mndru tsohima yaonese ukana ngami kinyume, ne mwanadamu ikao leo hadhumaniya shari harumwa entsi ya Komori. Donc, apvo finalement, harumwa upande uwo, esha ntaabisha na Assoumani ndeze ndrabo ne niyambi, haku ya idhumaniya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao, tsina udétailler, sha mengoni mwa ze ndrongoo zaka unsukiya na Assoumani Azali, ndo mpango ya utayarisha ya dhulumu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ha wakati ikao, mi mengoni mwa wandru ikao leo, eze mali nakana zishiya ukana zitumla na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ye ntsi ngedjo upvona, tsende tsi ukana mdjarada, he namna waka utwaliwilwa Beit Salam wakati naka karibu nao, kwadja dhumaniya mali, sha wadhumaniye mwanadamu, wamwangamize, izo ndrongoo ikao tsizikomeya, ngamina ushahidi wahazo, ngamzidjuwo ndrongoo, sha sho tsi nde sha ripvi hapvanu leo, harumwa mpango wa hatru wa leo. Marahaba. Mwanama Farouk, ngasina sina mwananyasi ulo en direct, udjo djivumbua le dzina no mahala ni yaliyo, ya uzise suala, mwananyasi mtukufu, ngari ushiliao. Allô? Oui. Ngari ushiliao mwanama mtukufu, ndele dzina no mahala ni uliyo, Farouk ngushiliyo nele suala laho. Ewa, mi uporo Hamadi, ninga mi ngarima. Na mwendelea. Ye suala langu, mi ngami harumwa ye parti ya Farouk yapvo, tsidjo handza wandru wadjuwe, parce que wandru Farouk harumwa wandru wadjitowa harumwa zimkana zinu pia, ntsi sirifu yapvo yadjitolea hakwa madai. Parce que Farouk, ya handani, oyi mwana, oyi ça veut dire, Azali mba yahahe, tole handani. Parce que wala mdji mdzima, Farouk besha pvasa, pvafanyiwa arrangement. Eka mdru angalia ze Facebook za ndahuvini za mbuda tu. Eka Farouk atsosewa pvasa na Azali na mo. Isilo mtumishi hatsindzwa apihwaliwa. Yo nde handani. Ya pvili, warenge risque nkuu swafi. Parce que wanadamu pia, ngapvo wandru wadjudwa amba iba wala Farouk, wala ngwambo za kweli, ngiyala omdjini hahe mze. Watso hata parce que omdjini waka pvatsi mndru, eni yaka kinyume na pvasa, wasa wafanyilwa arrangement, msudjo wale walipvwa tsi koko kede, msudjo walipvwa madipe, sha pvaha pia, ngwawo Azali. Bahi, apvo Farouk, harumwa wandru warenga ze risque pia, sontsi pia. Apvo Farouk mrende mbangi wa handani. Sha mimi pvanu kutani uzisele mwanama Farouk. Parce que pvanu mi, ye hatru maoni tsaraya, sha mi mdrumshe hangu mbude. Mbuda dju. Mdrumshe hangu hala mdjini. Tata Farouk mi mpara si hadisi mbapvi wa Maore. Tsidjo handza nimuzise, ye mwanama. E pvanu zifikira. Tuhasa zirongowa yapvo. E pvanu leunga, ngodjo kukaili mhatali. Parce que juzi, uri, tangaza pvanu ka koko hafu, yenye yakana mwandzani wahe mpara, yendo kwa mazihoni. Sha, yenga wena fikira ndi, parce que wanu djumbishi wandru wanu pia, weli mdru wanu wa riziki pia, wandru wadjua wa suluhu, sontsi pia, wandru pashanza tu midjini hatru, tumkinisha nde Ngazidja, na mimi msondo hayi mdru mshe sha mdru ndo mdjini hatru. Sha wewe, yengu djuku kaili ni hatadi. Apvo ngilazimu, sisi wasaya rikina twara mo tsena, uha udju. Parce que ngari husikiniao, siri lwaro Mungu ana ngari husikiniao, sawa. Ndo ile suala la hangu. Marhaba. Marhaba, mwana mtukufu. Afikiri mwananyasi Faruku haelewa le suala, ngudjo wenda na urépondre. Apvo ngamtsungu ndjaribu pvanu ye mwananyasi yawo ya, shemedji wangu yazonesa pvala yapvo. Haonesa ukana ngu nsikini haku haku, hasibabu katsudjuwa ntsu ndayi, ndjoka waswili na uneze fami, kwa hangu hafu na mihunu. Yo mengoni mwa naonesa ukana, wo harumwa eze mbwana tsitwalia izo pia. Parce que mdzadze hangu ngena mmo, mbaba hangu ngena mmo. Horo ha Komori kaubidi ndjitsu wakati nakana mwana wa mezi 6. No tsika wane mbwana, tsika hundra maresiza, ikaubidi ndedje dingoni, djawe kawandza ndedje dingoni. Tsioneze conséquences pia napvo tsikana mwana, ikao hakana mezi 6, Komori wakati nakauroha iho. Donc, omba hanu nilio pvanu tsi ndo mana kaibidi nkentsi nipare shama. Ndo wakati kaibidi leo, ndjikaze, roho hangu nielewe ukana haina Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ngazidjo zifanyishihe. Kawa alhamdulillah, ba rizamba we mwana hangu nge iho, rizamba wo nge iho Farantsa. Apvo nge yo mengoni mwa eze no kawa mdjo himida Mwenyezi Mungu bo, ya tso ntsi dju zikazi nihoza. Sha horoha, ye mwana hangu harudi hawaswili mahala niho. Apvo nge apvo apvaha tsibakishwa na mdzadze na mbaba. Eka Mwenyezi Mungu hadjaaliya, ngamhimidiwa uka tsono mdzadze hangu ndo tsono mbaba hangu tsono, wandru wao pia tsiwaono. Eka yasi Mwenyezi Mungu yatamani. Eka Mwenyezi Mungu hatamani ukana nko pvondze ntsiwaone zo Mwenyezi Mungu nde uzifanyo. Sha ngamomba Mungu niwaone biidhnillahi taala. Epvo nge tsiduka wahara uka ngapvo wazalwa, watsono wa baba hao, wadja wahundrwa baba wafu, walo wana nkabu. Epvo nge mdru kaduka harumwa mbwana, ikao leo ngazendo zandjia harumwa nkade. Tsi bahi, zinu zo wandziha ndro harumwa etarehi upvo ntsi dju. Nde namna histoire yandisa, ndo tso hambia amba pvititi ndo honesa ukana tsi hantsi mwana yakana mezi 6, tsi dungu bahari ndraru, tsi rantsi djau, tsi rantsi djau. Zo mengoni mwa ikao leo, ngazidjo kondja harumwa histoire. Leo, ngapvo wadjo handza wambe nari msikini. Sha maudwe kari hundru daula wa haki, Mwenyezi Mungu hadjaaliya haripva ushindzi. E mwanadamu haroho pvo ntsi dju, ngamdjo ndo onesa, ngamdjo ndo hamba ukana, tsifanya nayi pvo natsu stahamili ani, djika tsi ndo amba ukana muda uke mwindji ele histoire uyo, ikane zo hamba. Epvo nge, yo ndo amba hanu mimi nionao. Haukaya, mi ukati tsi ndo ishi wanu ikao ngwa raconte wakati wa Mungu Azali Swalihi, Raisi Mohamed Abdallah, hena meka wakawana ne zenzi izo, wandru wao kangwa nshiyo ze tarehi zahao, mdru kandza wazie. Donc pour moi, mimi ngamdjiviwa haku, hauka haina usiku husha, ye tarehi ne histoire yahangu ngamwipango ndro ndro ndro, epvo nge ritsikane harara ba Mwenyezi Mungu nge nasi, wo ndo ramuamini, na ngarombo Mwenyezi Mungu ukana, uksim billahi, mimi ngamtsudjore mwani gari, haundre mwani AVC, she statistique ya Assoumani Azali, nge wajibu ya ukana leo ngamdjuka hunu ulemenguni, nimwone tsimbi zahe ze nyonga za hitswa, yo ngamuamini upande uwo, eka Mwenyezi Mungu hari hantsi na mo ntsina hata harara upande uwo, ngarudjo redjea ho masiwani ha uharaka. Mwana Mafaruku, est-ce que wakati wodjisentir seul harumwa mbwana, au wodjisentir soutien harumwa mbwana inu Faruku? Pvanu mi he namna napangiha, ntsupangiha na roho nkuu swafi. Ndjamba mi daba, la ukana shefu bani ulwa wa hukaya. Ka mi daba djikati kati tsifungwa, halafu tsifungula ndaze. Sha mi uamini swafi, haku haku, he namna ikao ya nkili djo hunitwaliza, ika ngapvo hatwari mi udjitsaza, ika ngapvo za ukani bwanda mi ubwanda, umuhimu ni hifadhwi nafusi ya mwe hangu. Donc, mi kadju décourager wakati kana mi na wanama wendji wa mbuda dju. Raka wane mbwana inu na yo ambao mouvement 20 octobre. Wanadamu wao pia ni mdru nkwa 10 000, wala nkwa 5 000, hata wantrahisi za kaudja ni ndjia harumwa e réseaux sociaux. Ndja deku, apvo ndo pvanu kaubidi ndeku nikentsi. Leo, harumwa e daula haki inu, kapvatsi mdru adja ntsaha. Sha wanu pia ritsodja rihundrana, rihundrukana ngarisina uzima la mbwana. Pvanu kapvatsi mdru ikao leo haende hatsaha, yambwa kantsondo waka harumwa e daula ya haki la. Haina mdru itsona ukana aheya, hau hadjitekeleza ba ukana leo inu mbwana, heni mdru kao, heni mdru ngufanyo, inu mbwana volontaire kao, heni mdru leo katsutaribiwa. Donc, apvo mimi ntsina uparo djona ukana pvwaroha wandru 10. Hau ngapvo mdru aka harumwa mbwana inu leo katsi ndasi. Ziparo ni pvamvu, hauka mi ndjafungiana na mdru. Mimi, ndjafungiana na mdru. Ndami ne telefoni hangu hata usiku Assoumani Azali yadjo ulawa. Apvo nge baishe leo wandru wa roho wontsi pia. Ngamtsodjo kana telefoni hangu mtsodo hambe ze mbi za Athumani, ne ze roho yazitowa, no mwendo mwiya lonu. Mais pour moi, reka wadja kume, reka waroha kume, zo kazintsi shuhuli hata. Yo nde mana mi kado ndja harumwa mbalibala ya mndru yaroha, na mndru yatsuroha, hauka mi ndja para mndru yadja harumwa mbwana inu, djapvo kakapvatsi mndru yanipara, nidje harumwa e mbwana inu. D'accord. Ok. Ngasina mwanamshe wahatru utsaho ye intervenir, mwanama Farouk. Ngaridjo mshiliya ngudjo dji vumbua le dzina lahe no mahala uliyo, ili udjo uzise mwananyasi Farouk le swala lahaho. Ngarushiliya o mtukufu. Hello, salam alaikum. Alaikum salam. Animbushiriye tumu ndjema na wakati mwema, inshallah. Marhaba, asante. Madjeleka ridja harumwa kume la wita tuka, kana madjeleka. Oh, mama, Madame Halif Fall. Naam. Ngarushiliya o Farouk ngushiliyo mtukufu. Kwanza nimbushiriye Farouk tumu ndjema, nimwambiyo kana on est à côté, ngamshiliwao. Et puis, ngamina question juste inandzo niuzise. Aya, mwandzo nirajouter mbali, pardon. Au niveau hama mon frère waho lo à côté yapvo, Ahmed Abdou. Mohamed Abdou. Voilà. Juste ha demander Farouk, ye faida wa Komori wadjoka huihundra, lidjiri wa zingara linu. Au ye faida unika wa Komori hindri mana nguono hamaki. Juste tsikandza ni rajouter kana ngapvo faida. Parce que on a le droit, ngasina droit ridjuwe. Azali, ola si nde rimlisao, si nde rimnosao, si nde rimbambisao, nono hatru, nono hahe rimgarantise. Yapvo on a le droit ridjuwe. Enge mdru hindri, ye ngwendo dje, hata hova yaona, ngasina droit, rimwambiyo kana ye hali musa papa. Hova ya pvala mu représenter sisi. Quel que soit rimkubali, rimharasha nge yapvo. Mu représenter yapvo ngiyo bidi yo rimuzise ngawe mdru hindri, ye ngawe mwade hindri, ngari, tu es obligé, tu es obligé. Yapvo ika wana wandazisi wa kwatsudjuwa ezi wahundrao, mana ezo nde zi wahundrao. Kwatsudjuwa kabala nge mnono nge mwade, c'est comme ye preuve, ngamwandzo nionese apva preuve ka, c'est vrai, nge mwade, en réalité nge mwade, yo, sho tsihidwa, pvanu eka mdru hambwa nge mwade, sho tsihidwa. Sho tsihidwa, c'est bien, za bari, Mwenyezi Mungu ahweshelea. Ya kadwa pvili, ya kweli, na mdru mtunda ye korongo ye makalimani. Eka rongowa komo na mtsorenga hama 2016, 2015, 2015, 2016, pardon. Au mrenge 2016, 2017, hakorongowa mdru hindri, yapvo hakorongowa mdru hindri. Makalima henga utu hao, ani. Ngwandzo yarongowe kalima, hakabala hali gaga ya hata. Est-ce que tsi nde âge mtukufu? Montsi, yo montsi. Une fois yendjezao, une fois, c'est normal. C'est normal. À part yahe âge, sha waye, esprit ke tsi ndjema. À part yahe âge, esprit ke tsi ndjema, kasi, eka ngwangaliyo, imagine juzi, ya, amini na muamini ukana mkini, je sais pas, sha mtsingo hamba par hasard, juzi ya kwamba kana mtru misawo la katoliki, ile tsi nde heli mkini ya kwandza yarongowe. Sha izi fujifuri za komsa. Ya nkadwa pvili, angalia ye kuhima ngurongowo, omdjidjusono mdjifuri zo ula, non, c'est pas normal. C'est normal, rabenge mwade. Pourquoi? Izo riwonao. Ani ye kuhandza mbe djau, zila tsi ndizo ya kusudo yambe, kutswangwa ndzambe à gauche, yadja à droite, andzambe ula. Apvo c'est normal, wandru wadjuwe, ye, est-ce que mnono, enge mwade, enge mdru hindri, ye nale shahula yalao, yo obligé rishitudje, namna ya ishiyo misafara na nini. Là, tout ça, c'est normal. Mimi ngamono kana, Faruku, pour moi, ambo mimi, pour moi, mi Faruku kadja zingara nini, mana montsi, yapvo ngula mu, wanantsi, wake, ani wake makontsi ane zidjiriyo, maudu, idjo, yende yafanye n'importe quoi. Ama ndizo zambwao, yarongowe ndrongo kwa tsi ndizo ya kusudi yambe, déjà, e parole wiyo, ngedo no wandru, vision, ka wandru waone hule, tsi ndi wandru wa kwandza waone. Voilà. Ok. C'est comme hama, apvasa inu wandru wangalie hele, apvaha Komori wandru wasasanyuwa hata, imagine, exemple. Mndru yalala yaona tabiru kamwandzo afanye maandamano, ndare mwa maha mitsanu. Hakwandza djaoneso ka pvanu je fais qu'est-ce que je veux. Yarudi tsena ya ola Docteur Salami, ende yaremwa maha 14. Wo mndru ya azimia afanye maandamano. Sha wala wauwa, wamba wiwo ne rifanya djau, rikusudia ukwadjarasema hayo. Ayi. Ngiyo hama ndo wandru walo Komori wa contrôle opposition, opposition na mtrenderi mdunge ni badi hata wala wadjoka uru. Très bien. Samahani ba masila wamba, ibadi hata wanu malideri wadjoka ulila, wamba kana ngarikozao. Nyinyi mwanyu ngamkozao, mana ula ngena ivyo kudjenda ule kula nkuru have royal, sha wo kono koshinda wihule. Voilà, hama il a raison. D'accord. Oh, Farouk, mon frère Farouk, ngena haki ya zambi, Badru, waona haki. Amfikire kabla Abdallah, kama nzeri zote zinji, rahani zo wao wa zamba. Ok, marahaba mendji, ngarishukuru mwanamshe wahatru, marahaba mendji, tsumu ndjema ya khairi, asante. Merci beaucoup. Ngaridjorenga mwananyasi wasatsi na udjihundru harumwa she isiwa, udjorambia pvanu, utsahe uzise Faruku. Mwanama mtukufu, ngasi en direct, ndasi na mwananyasi Faruku, enga una suala hindrini, enga wenda hupvi, nele dzina lahaho mwanama mtukufu. Mohamed Kamal, ngami hunu La Réunion. Na Mohamed Kamal, depuis La Réunion, mwananyasi Faruku nguishilio. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ndo swamihi kati ndjenai. She suala nanda ndani se dondo hida ula haki, mana ntsu sa Faruku, mana tsikati sha interview sha mwana msitsu wa basaino. Nana Faruku, ndo handani ya tosi nde iyo kangwa tsaho wadjuwe ye bilan ya président Azali, ya ho wade wahe, mana nge mwade. Ça fait, ando pvanu swasa ritsohelewa, ngamtsunga mba leo eti président, ngamwandzo mdjuwe bilan, uwo ngamdjuwe bilan he mana hindri. Mndru ikao mwa mndru ngamba ye mwidzi, ngamdjuwa mahala ni yalalao, ngamtsaho mdjuwe mahala ni yalalao, ngamtsaho mdjuwe pvanu ariwarao, ngamtsaho mdjuwe pvanu ariwarao, handzi ya hindri. Wetsi raisi wa hanyu. Mwamba eti raisi wa hanyu, kedja lazimu mtunde ze pa ya nini? Nge lazimu mtunde ze pa ya ndao. Uka ngarandzo rimkazie piège, rimweafe, au rimfanye djao, au rimfanye djao. Sha leo za ho wade wahe, kanyi mwade. Ça n'a rien à faire avec vous. Itsa mfike dja zika, idja mpasani. Parce que mrongo wamba wetsi raisi wa hanyu. Na mkubali ke mroyi mbaba hangu. Ile raila ndjuke mbaba hangu nge mwade, au nge mnono, au nge djao. Sha mwamba eti raisi wa hanyu. Ngiya ngamumtunda utsina no wade wa hindri. Yo nde ya handani nakautsana nami. Suala ya pvili nakautsana nsi Faruku, parce que pvanu tsikatsi wana titi tsikatsi wana duhazi. Mimi ngamfikiri ka Faruku wadjo kabani mwana hangu ngamfikiri. Zimba na djini holera makauja mzandise pvanu mzintsi, mrambiye ukaya Azali ahibi voti. Tsi problème ya ukaya usambi afungwa, au fulani, wa Ikoni wala waka wafumwa, wala wafumwa randzi hale, nge wakauja kampanyi, wadje djao. Sha leo pvwadja problème za voti. Ze voti zihibwa, randzi le 24, wandru wadjiwa, wandru wadaiwa, hiwa ze voti zahao. Owenyi ze voti wazirantsi wende zao. Mdja mdjitiya kanganya wandru ma politiki, au ngamdeo wandru. Mana kamsuna politiki, ngamdeo wandru. Sha nge kamfanya politiki, wandru mdjidjo fanya politiki, leo mimi ngamwandzo Azali. She suala mwambao, ze kweli mwambao, hau uwezo mwelezao, ni mwone ka amba uko hunu, nende hunu bwana manu ngona fikira ya urengeze ntsi. Sha ka fikira tsuzingira mndru, mwone nguo ya vaya. Iyo mhulia tu vaya ndai. Kweli ni shwe ya. Na mwone sha ulalao, isho mhulia tu ulanda shikwela ni shwe ya, mwandzo ale frappa la mama. Halafu na mirongozi wa kike mada wao, yo tsi politiki, ndo bangano. Na mrentsi mdo eleza ndrongo za uka, mau ni ka Azali halawa, sha upande Faruku yadjo ukaya, hau mngu aida ula yadjo ukaya, mdjo mdunga. Nena voti fulani, au ni vote fulani, au ni vote fulani. Sha ika ile uzi djeza ukara, wandru ndo teza na shiere, kana mwane na mna vaya, na mwane ne koki, nge mwade, na wala nge mnono, au nge mwade, sha, icha fira, uko subiri, utundu wadaya, unu waya, au mfa waya, parce que mwamba, wait, ndo mana wa henti. Ate mwanama Faruku adjo intervenir, est-ce qu'on n'a pas le droit de s'exprimer, mwanama mtukufu? Suala ni uzisa. Non, ndjatamba, msomele mna iyo, mambo de, yani, répondez. Heli mimi nidjeleza mimi. Uka mrungu wamba Azali ye tsi raisi wahe Komori. Dja ukonyi Ufarantsa hunyi urungu wamba Azali c'est pas mon président. Donc, utsi président hanyu, nge utsa umdjo, nunu waye, no wadu waye, uredi next président. O président Komori, leka umvote, leka kudja mvote, o président Komori, leo rikubaliana ka ye raisi, yangu lazima urudjuwe raisi wahatru. Enge mwade, enge mnono, sha mwamba ye tsi raisi wahanyu. Nge apvo ngamumtsa umtunde mumrende, ye tsi raisi wahanyu. Yo nde ndjino yapvo. Ya sati na, mdjimbo ntsini ya bila ukara Azali, katsutsaha mana fungu Sambi, hawafungu dja mana Sambi hafungwa hale. Wandru wa Ikoni wafungwa hale. Ezi akaudja nele bali nu ndeza eze voti, ne mbuli wenyi ze voti, wasoma bareni, rwa dunge si mara ya wahao. Sha leo ngasi ya profite. profiter bari ngina wifi, ya kentsi ya sududi ya wandru, tout pour rien. Hanu ngoka sopasa, mngwendo useka, eba ngwendo ya Azali sabarini. Ha, hafungu Samba. Baada Samba fungu hali. Wandru ngule le 24 mars katsi raisi, mana waka kwa voti, waka kwa chao. Katsi yesi jendi ni mwitsao. Donc, katsi za le chinga mfungu. Très bien. Ok, marahaba mendji, ok, marahaba marahaba mtukufu. Mwananyasi mtukufu, nafikiri Faruku ha répondre, njo répondre le, mwanama Faruku, kere endelee, mwanama Faruku, endelee. Urépondre mwananyasi koda ko intervenir. Tsishukuria, tsishaka nge la rinyo, halafu zindjivi yapvo, wandru wahe le djamvi wafotso hahudja ka, deshiko ndjivi ya dukwana damu wa djotrengo ni haku, haku. Amwando na ke dhwamana, mami ndja paro amba raisi Athumani, tsidja hantsu, tsidja pvo ipvandre sha nyama na tsu paro shikaza Athumani hankazasho. Ndja paro amba raisi Azali nge mwade. Namba Athumani she mfu wa bavu hau Yahudi, hau mndru wa pewu. Mimi nde namna nkohamba. Donc, eke swa ukana ele onga mtrundo, mi ntsutunda Athumani ya adui wahatru, harenge ntsi ya Komori mateka. Pvanu mi ntsina udjuwa nambe ukana Athumani tsi ndo endeswe Komori. Nge yapvo haigozi shamvu, ili ya ile wendro, yomba pvandru lio pvanu. Athumani katsi raisi, dja Sambi hau dja Ikililu. Aka djana Ikililu na Sambi, pvwaka politiki, ye politiki yakaya, rikawanile maesha madziro yahe mwanantsi. Rikautunda zidara za sirikali zakaufanyiwa udhulumifu wa uranganyifu wa mali. Leo, ye daraja rilo nasi ne mwanadamu we kwamba Athumani, woyi mwidzi ya hiba voti. Mze wahangu ulo la rinyo. Athumani woyi mwidzi ya hiba voti. Omwaha 2019, ye tarehi ngiyo yapvo, Wakomori ngwao yapvo. Mimi ngamina ushahidi mbuda djura, kana le kiesi kadja votiwa. She ze bulletin zivotiwa ndani, zitrilwa mkobani, zidja zitrilwa. Apvo yo alama mwando nilo shahidi osoni mwa Mnyezi Mungu. Kwadjo hamba msadjadja mwindji wafanyiwa. Leo karitsufanya siasa, mi uzamba ndro, nda sina Athumani Azali. Karitsufanya politiki, hauka leo rilo harumwa ukadi wa politiki. Politiki kaido pvwazitswa, politiki kaido kana heni, politiki kabdo kama nexile, wendji, wendji rilo na harumwa wanadamu djana naya, walo pvondze, yo tsi politiki. Karisina mndru wa pewu yarenge ntsi yatru mateka, upvozitswe ka mndru amba tsi djao. Ra fundi wa dini, ra wandru wa mila, ra mndru wa siasa, ra société civile ikomelwa. Apvenge enda tsahe udjuwe namna siasa, wandru wakoshindana siasa. Leo ntsina udja nambe ngamfanyo siasa ya mwanadamu upvozitswa, mwanadamu utowa roho, mwanadamu ufungwa wandru watsina shatsonga, sha ndo tsokana leo mndru ngwandzo yambe ukana ngamkozo. E mwanadamu yambe ukana namrenge wa mumwehe mumfanye djalavani. Halafu dje nketsi ndo hamba ukana, e maisha ngao madziro, ridjo handza ridjuwe ze projet, projet zendri, hamrikao leo, harumwa ukade dunia uyo, uyo, imfadi kionesa ukana, Athumani Azali, harumwa e madiktatori ya ulemengu, ngondo yatsahe swafi ya handa, hasibabu ndo upeu, neze haki za kibinadamu ikao leo hazisasanyo pvontsi dju, yo nde mwana riwanao na Athumani wa Azali. Eka leo tsi déclencher tsamba ngamwambo wa Komori ukana, e mfaume wa bavu wa hanyu, nge mwade, yo tsi shuhuli ya hangu, yo ntsu amba ka ngamhozwaniye, la, iyo mimi mwana Mkomori ulo nura ya Shikomori, ngamzambo ha udjivi weshele, mndru ahuka pvapvo, eka tsi zihabili, apvo ngamzambo na ukwentsuli, eka wo uwade, umrenge djapvo ikao mi uzamba, sha yo tsi sababu ukana mi hwamba Athumani raisi, wakanya mparo mpara raisi, mi tsu amba Athumani Azali, she mfu wa bavu. Ani woyi sawa na kamikazi, woyi mndru ikao leo ngena mabandi wahahe, warengwa Komori mateka, ngwaonana mizinga, ngwafanya uzo wa Komori wo wandzao, sha mi ndja paro nesa ukana ye raisi, wala itsi ndo djo sababisha ukana kanimtsundjiliziza, djapvo yanitsundjiliziza, ndo no wandru wahahe. Haka ngasi harumwa shasi alo muda sina Athumani Azali, randzi le 21 mai 2021 ya hadawa Komori, ngasi harumwa shasi alo muda sina Athumani wa Azali, haina mwayeza ukana rumie na sine mwanadamu woyi, ngaridjo urumia harumwa e mbwana inu, sha katsi harumwa politiki, Athumani ngurongoa nayi, ngaridjo urongoa nayi. Wazingiza Athumani Azali ngwarongoa kiujabari, ngaridjo urongoa kiujabari. Eka wamba ngapvo adabu, ngaridjo urongozana kiadabu, sha karina udjuwa riswafiri mbe na costume, na mafundo ya karavati, yo nde namna ikao leo e mbwana rekubali, rifanye mze wahatru kao ngudjundre holari. Hata wasa wadjudu para intervenir, est-ce que mwana wadjudu intervenir? Mwana Mahmoud. Ngamina suala dzima. Naam, endelea. Tanzania. Endelea. Marahaba Farouk. Mimi ye suala nakandza niuzise, tsika handza uonese ye namna welewao wandru walo kinyume ne yezi ya he mhuu wahe daula Azali Assoumani. Ye wewe ngweleo ukaya ngapvo opposition au ngapvo résistance? Ani, ili Wakomori welewe ndro, ye namna welewao, wandru walo kinyume yahe régime ya Azali Assoumani. Ye ngapvo opposition au inu résistance? Apvo mi kawamba opposition, tselwa ka opposition nda ila radjuha rayi hantsi, wala koka kinyume nezi, namna naelewa. Donc, sha, tsi bahi mimi upveza tsitsawa haukaya, wanu walo ne ntsi, warenge ntsi mateka, wo handza warumele suala lo hakuu ya ukana, inu nde opposition. Na par contre, cette fois-ci, ngaribidi rikubali ukana harumwa mafumvu djana imengo shenda, inu nde société civile, ndo wana wa Komori ukaya leo, ngariona ukana mbwana inu kapvatsi wandru wairenga mihono mili rahana ye diaspora, eka ra ma diaspora, ndo wana wa Komori walo pvondze ho jimlifu hao. Apvo leo, harumwa mafumvu djana, e mengo mine, wao ndo wandru wa siasa, walo kinyume na Assoumani Azali ndo wahezo ledji, sha leo, tsi wandru ikao ndo mbwana inu rizingara haku haku, inu nde société civile, yo mengoni mwa, ikao Assoumani Azali yo handza yatrawe haukaya ngudjo kana. Kana uparo ndo shinda ya wanene société civile, yo handza dorenga, pvanu hata zinu rizambao, tsidjwa rambwa pvanu ripangisho Baruani, yo ripangisho Razida, yo ripangisho Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haukaya, zinu tsi tabiri wakautsola ukana, mwana Mkomori ulo no raya shikomori ngudjo enda daraja leo, yambe no, tsidjawo mwendo ikao ndo wende wao, etsi pve leo warenda hata lwa harumwa daraja mbi. Epvenge, leo ngamdjwelewa ukana, ra opposition, ra résistance, re ze ndrongoo izo pia ngazihudjundrao harumwa, ye mbwana ikao ndo rilo nayo haukaya, e résistance nda inu, ndo ukana leo ndo rao le biri pare le djema hamara mwando leo, mwana Mkomori ulo no raya shikomori, yakubaliyo, ya assume mbwana itsona finance, sha nde zintsaba mwili zahahe no usikini wahahe, no ili yatrumo rahani, hasibabu faida ndzima, ndo wana na ufudjari ikao leo, ngotsindzao utero harumwa entsi ya Komori ikao, utsi wa Komori tsora mwahaku, harumwa takribani ya maha miraru pvanu, hasibabu nde zi ajali ndziro ikao ngazirumwe Komori pvenge sisi, ritseze moza hatru rahani, ngarisima mudai waho watiti waho wa Komori leo, wadhulumlwao watsudjwa urongoa ho masiwani. D'accord, ngasina mwananyasi utsaho ya intervenir, ulo en direct ngudjo vumbwa le dzina lahahe no mahala yaliyo. Assalamu alaikum mwananyasi mtukufu. Farouk ngushiliyo, depuis Mayotte. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi mwananyanyu mi parwa Midhar Shakuru, ngamdjo hundru hunu Paris. Midhar, mwananyasi Farouk ngushiliyo mtukufu. Ok, tsikandza handani ni tsange mbapvi ha udjibu mwananyasi kaudulu la rinyo ino ya ripara, apara apvaha, ne makalima mayi yakayatekeleza apvo. Nimwelezo ukaya pvanu eka ramba, au mndru hamba katsuhandza mndru ulo ho dahoni, na rutsu bado dahoni, yapvo kena utsongezo kapvo kuna hutunda eka haro ho dahoni. Ilo daho latru sontsi. Yapvo pvwe mndru yarenga entsi mateka yaendesao pasiri. Lakini ume naye kapvatsi droit ya mndru mtundwa au wade wahahe, ya watundwa unono wahahe. Hasibabu kana enge harumwa entsi yahatru. Ono. Ani zendrongoo izo ngariziritabishao ani ka wananyasi wa Komori. Ngwaheya walio pvondze, ani kwatsi harumwa oteresha walio pvondze, wadjihundrao harumwa ye maesha madziro yaho ze famiyi zahatru. Ne maesha madziro yaremeao harumwa yentsi, ne zirungu, ne zitaabu zindji, ra mwenje, ra mali, na maesha madziro ya kibinadamu yaremeao yentsi, ikao mwanama uleo ngusubuti yarenge mikiro, hau ngusubuti yarenge réseaux sociaux, yahe yadjelezo ukaya, katsina droit ya tundwa, katsina droit ya uneho uka uwade wahe ngodjau, au unono wahe ngodjau. Est-ce que pvanu woyi mdahoni, ani woyi mndru lo urumo daho ya kandu katsina droit wazitunde, au woyi mndru urumo ntsi? Pvanu rasiri mwandzao, roho mwandzao, rasiri tso mwandza, wona droit watunde ye mndru woyi, hata yaruhe pvanu, au hata yendelee nizo yafanyao, yabadili ndjema, yarohe ndjema. Sha, ima, ngamandzo nuzise mwanama Faruku, suala ikao, rayi djaka, lahusiana ye muwade ulo na Président Azali. Président Azali kadja paro usiri ndrongoo zahe ma opposition. Za baridi ni mwanama Faruku ulo na amba ngawe na secret, ukao ngawe na ndrongoo kadha ngibidi ngodjoka uzitowa mpaka mndru kadha rongowa. Za baridi ni mtso uzonesa wa Komori, wazirambuwa uka zinu kweli, au zinu ndrabo. Sha uziye hao, ilo ndele suala langu, kwezi mtukufu. Hata marahaba mendji ngarishukuru mwananyasi mtukufu kao usali swala laho, ushala marahaba. Sha tsi mwana ma Faruku yadjo dorongowa. C'est surtout ngamredjei tsena, c'est Faruku yadja zibenu, ya zibenu haundro, hama nde namna mwana ma Mohamed ya uziuzisa pvanu, yeke mwahe daula Azali Assoumani, nge mwade, et ça change quoi ? Parce que iyo ndo pvanu randzo ridjuwe, parce que ngarono ma chef d'État walo wawade, ama de Omar Bongo, le Gabon, mais le gouvernement ngendeleao. Est-ce que Azali Assoumani nge mwade, ça va changer quoi ? Parce que, est-ce que ça va changer quelque chose ? Ila politique yahe, hama nde namna ya mettre en route ila politique yahe, yonda jusqu'en 2024, yonda jusqu'à 2024. Est-ce que la vie chère, ça va changer quelque chose ? Qu'est-ce que ça va changer ? Iyo nde mana, oredjele swala la imaya si mwana Mohamed Abdou, parce que rono mwana mshe watru ba ya intervenir harumwa swala ilo. Amhoretize mwana ma Faruku, omrongozi, uhendelea ni mwananyasi mtukufu kode intervenir. Tsionesa ndro ya ukana mtamani mdjuwe pvanu wade wa Assoumani Azali ngo shanjo hindri harumwa ye maesha no uhayati wa Komori. Wangu mi tsimdjibu na ukana uhayati wa Komori, heni mndru ngena ye mbwana, he namna ikao ndo iwano uso hahe. Mimi ye shanihuzao nde mwanadamu wa Assoumani, uka wende nilo na contrat mi naye, ke mwanadamu wa roha, ngamdjudjuwa ntsi Komori. Pour moi, tsionesa ukana, ye adui, tsidjo ukana nge mwade. Na uwade ikao ndo alo nuwo, wo ndzia ikao Mnyezi Mngu hadjudjuwa ya mtamani hasiba, mndru djuwa ukana, mndru djuwa uka mnono heli nu hafu, zo pia ngaridjuwao. Sha mimi randzi nde namna ikao ngamdjuwo, eze mbwade ikao leo zizingiza Assoumani Azali, inu furaha, na la joie de vivre, c'est gratuit. Pvanu inu furaha, inu ntsutsaha mndru yadje anubise furaha hangu, pvanu mndru yadjodjuwa ngamfanyo. E émission yahangu ngamsherehele bwade la Assoumani Azali, mndru yarohe nde yasherehi hundrwadji. Pour moi inu joyeux anniversaire. Ani inu furaha ikao mi katsatsaza. Hapvo ndjuwao, ne namna ikao le bwade la Assoumani Azali. Donc pour moi, inu ndjarengwa Komori no bekana na mdje mdjiviwe, ndja paro zamba, la. Wala ndja nkwa Komori mi yadi ya ukana, ele bwade linu le tsanganya pvanu sheronga shidjo upvuha, ndja paro zamba, mi mwana Mkomori luno rwa shikomori, ya adui hasihwa. Ngamina haki mimi nidjiviwe he kiasi ndjo udjiviwa. Djapvo usiku Faisal ya ulwa hafa, ambari ya zina na Assoumani Azali. Djapvo usiku mutru ya ulwa hafa, ambari na Azali wenda wa zina Ndzuwani. Leo Assoumani nge mwade, mimi mwana Mkomori luno rwa shikomori. Usiku Faisal na mutru ya hafa. Na mrambiye Komori hundru hindri, edja hundra hindru, itso tsi ndo kana e Komori tsi ndzi hatwamaya, e Komori kantsi harumwa ndo leo, leo ya adui wahangu Assoumani Azali nge mwade. La joie de vivre, c'est gratuit, mi mwana Mkomori luno rwa shikomori, ngamdjo djiviwa to siku ikao, ngamdjo amba ba. Ebe nge mimi ntsuangaje mwanadamu yadje yadjiviwe, hatsi djiviwe, wala kaina usababishe maesha madziro alo pvo ntsi dju yapvuhe, sha ngamdjiviwa bo Assoumani alo mwade. Ngamfikiri ukana, upande uwo tsi udjibu haundro. Eza he mwananyasi yariuzisa yapvo ya ukana. Mana hindri utso mdjarada, waoneswa Wakomori ya ukana, undru mdjarada wa Assoumani Azali bo yalo mwade hindri. Wakomori bo raonesa dalilu ya mwando randzi rawatestera kama kweli ngwadjo helewa. Wawaelewa ukana, hamara mwando Assoumani Azali kadja bushirwa Komori, tsumu ndjema. Ya bushirwa wanadamu ikao leo, walo masiwani, ro muamini, ro tso muamini, yo kadja zilo ya tsipatse mikiro rongo, ya tsuzifanya. Mimi, omdjarada ikao leo ngwari mwezi pvanyu ishiya. Belu ye udjo wonesa ukana ngena preuve za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadja paro zitowa, Kamali Swefu, ola yaka waziri wahe, ola yaka ministre des Affaires étrangères, hakaya apvo ministre Swefu, kadja paro towa mdjarada no hamba ngenizo, apvo hena mndru ngulidiyo. Mimi tsamba ngaminuo, na pvo mbapvi hana mbanga minuo tsi lancer ya défi, iwo emkalimani wahe sirikali, hawe ma conseillers, ndo wandru wazingiza Assoumani, watowe bila ya Assoumani ya nyumeni, wambe ukana Assoumani kadjaka mwade. Waonesa Wakomori, pvangu dje ntowe hangu, wapvo udziro ulo pvanu ndau. Faruku mdzima kweli hatoreya daula. Leo ngamtsongo uswali twana Faruku mina sana djana dalilu. Wala mwasoma ona ndrabo mbili wamonesani ukana Houmed Msaidie hamba hende harumwa uvumuzi. Wandru wadji wamba ukana hende harumwa hazi za daula. Yaka msoneze ndrabo. Izo mina uzonese ze ndrongo zikantsi hata djeri hundru ya pvasa inu. Apvenge tsina udjwa nitowe preuve zilo hadhiri he namna inu za timu ndraru raha za tsumweke yani, rudi dje ntowe yani, na pvo Beti Salama raha kwadja ndjibu hata ndzima. Apvenge, mi mdjo so sika pvanu hata usiku ikao, tsamba mpaka Houmed Msaidie haoneswa Komori ze kweli, apvenge pvangu mdjo oneswa Komori ze kweli, harumwa mdjarada unu resiso mndru uno pvontsi, wa uno unono wa Mungu, hau uno wadi wa Assoumani. Oh, mwanama mtukufu Faruku, rende na Wadono ba ila barnamaji kaudoranikiwa ne Chaîne Libre de Comores, zila nyakati kaudoranikiwa. Mwana Mahamada Abdou, hata djodo nika Faruku yatowe message ya mwiso, udjo tsaha onese ila intervention ya mwananyasi Faruku kao haifanya, ila iconfirme zila propos zayo, kao nguzambo harumwa ze direct zayo, udjo tsaha onese namnadje. Marahaba, mwanama Said. Nafikiri ukaya Faruku Abdou, ngaridjo handisa ye initiative yahahe, ya undjia harumwa ye daula ya haki, orema ye régime ya Azali Assoumani. Sha handani, kapvatsi mndru haonesa ndo pvanu, uka kapvatsi mndru yampara, yamwambia uka ntso undjie harumwa ye daula ya haki. Sha inu initiative yahahe, waye she, yairenga, yandjie harumwa ye mbwana inu. Ha ndrongoo mbi yaziona. Faruku. Parce que he namna yazionesa pvanu. Ukaya, haono ukaya, Azali Assoumani, ze ndrongoo yafanyao, urumio wadui, harumwa entsi ya Komori. Haonesa ndo ukaya hakoza ezadjiria ancien président Sambi, eza mhundra. Donc, izo pia, izo mengoni mwa esha tsonga yandjia harumwa ye mbwana inu, ili yawane ne régime ya Azali Assoumani. Donc, ridja upande waho wade, yeye ngu confirme, naye hamba ngena preuve yadjo zitowa ze ntsu zidjo izo. Eke sirikali warongowa. Eke sirikali kwadjarongowa au kawarongowa. Zo mbili. Donc, sha ngena ze preuve izo, ngudjo zitowa. Donc, haonesa dalilu zindji, ili owakomori welewe ukaya izo yambao, ngwambo ndrongoo za haki. Parce que haonesa ukaya Azali Assoumani yapvaha, enisaya hapvunguza omrongoo ila namna yadorongowa, tsi nde hala arongowa apvaha. Nane ka ngwendo mba apvaha nu apvaha, kadjadoka ezingiziwa na ventilateur nu apvaha, eni mba pvanu yaliyo ventilateur ngazimzingizao. Donc, izo pia ngazionesa ukaya mwa daula nge mwade zila telefoni za kodo filme wadjau zivunguza tsena, Faruku. Zivunguza tsena. Donc, haonesa tsena ukaya ngawo zi alama, bahau, omsirini, Tandaya, na mahala hasa ya. Donc, haonesa ndrongoo zindji pvanu Faruku, sha yeye ngu maintenir uka Azali Assoumani nge mwade. Donc, mbapvi iyo, isa ila washaka. Harudi haonesa tsena Faruku, ya ukaya, nguono ukaya, wo mtsambaliyo wahe siasa, ho wandru walo kinyume ezi, ze groupe zindji zinu, wakubali ukaya zinu, ngazendeswe mbwana dingoni. Donc, epvapvi iyo, Faruku, hayo. Hareconnaisse. Hareconnaisse. Donc, afikiri ukaya, mwanama Said, Faruku, haonesa exposé, haonesa fikira zindji pvanu zaonesa ukaya, yeye, ngenzo mvunkuyu, nguwano ne régime ya Azali Assoumani. Surtout ngu assume. Na tsena ngu assume, nguzambo ndo pvanu. Hamba ndrongoo mbili nde ze ndrongoo yadjohenda ho masiwani, yaani, Ngazidja. Eka ngwendo yaone, opvahanu Azali Assoumani yafungiwa, au ka ngwendo harumwa le kaburi lahe. Izo nde ze ndrongoo mbili zidjo, donc, nguoneso ila décisive ya ukaya kweli nguwano nezi ya Azali Assoumani. Très bien. Rahe mwanama Faruku yadja intervenir, ngaridjo renga suala la mwiso, ngariziao ze appel wananyasi, ngaridjo tsaha samaha, parce que ngaridjo ka wandru wendji wadjo tsaha intervenir, sha ula muda waranikiwa ne Chaîne Libre de Comores, udépassé, ngaridjo uredjeya na sina mwananyasi mtukufu Faruku harumwa mada zindji ukao karidja za aborder harumwa masiwa ya leo yanu, sha ngaridjo renga appel ya mwiso ngeri, na yo tsi ya mwiso nasi, bien sûr, inshallah. Sha unike mwananyasi mtukufu, ngarongoa sina ndopvi ngawenda hupvi, ili mwa udjodjo wisa suala laho, mwananyasi Faruku ya ushibi. Assalamu alaikum, Papa Rakimu hunu Marseille. Naam, mwananyasi Papa Rakimu, Faruku nguhishiliyo mtukufu. Upande wangu, ndjakandza nipoze question, tsikandza nisaidie upande wa Faruku, parce que upande wa hawe nkulu wana wakati yangu. Kakwana ushinda. Ngenda ina Badru waidi hawoche. Ani, nasika dungu hama kama swandzi mbali, na haramu mbali. Na ramilane ze kweli. Ukweli, Faruku ngena Badru waidi, wandzo wane nkulu, wapvenue kweli wa Komori, wakehashire zipvira wa Komori. Zipvira mwe ntsi hatru, ne zamana, ne hedi ntsi. Très bien. Mwananyasi utsikupe, baki ushiliye, ngaridjo huredjeyi. Sha endelea we, mwana urongoa endelea. Halafu, ile inu haini démonstration, wahezipvirao. Badru na Faruku wadjo iwonesa en public, wandru pia waone, bashe nga wonusu ngwatowe preuve wazonesao. Sha sira na meneze kweli. Sha inu wakati ngarionao. Ola mwananyao, vyama nga fazi wetu wala naye. Ubeidi nguheyo, hakase zila wahamba. Hamba ikontra zila wahamba. Haonesa kwa ngwanu wa mwendrabo. Amdisila hata jana usiku. Kenga mwishezo bedi hamba. Harumwa suala ya husu no wade wa Sambi. Izo bedi djaba wa tonga mkauzishia. Donc, juzi, hatake ra Badru, ra Faruku wayi. Kwamba kana wahafidhiha, kadja mwa madresha si wananyile. Ba wahafidhiha, na uwade wa raisi no mzingaro wa Sambi. Na wandru wapvuliziwa, kwana Komori kena waoniha. Kazali hafu Komori kena waoniha. Ani nge hama nge hama dérangement, abe nge na hafidhihe ne maesha hatru. Ça veut dire quoi? Donc, Ubeidi mfanya ndo maana ngo wananyile, na muna wambeze kweli, ano wejo wa kwa surongo wa hawa, he longo ya. Sha Ubeidi kadjavumbwa dzina, mwanama mtukufu. Ubeidi kadjavumbwa dzina, papa Rakibu. Ah, kadjavumbwa dzina, exactement. Sha pvanu bizo hamba kama sisi wana watiti. Hamba wandru wahafidhiha, no wade wa raisi, ne prisonnier ya Sambi, katika wanga wandru muhimu, muhimu dazi. Très bien. Zatrendeha izo kwezi. Ok. Très bien. Halafu ziono, hadja honesa ndi mwananya Abdallah waye. Ziono harumwa plateau ya hanyu yo wanyu, wanyu, wanyu. Umpoze question Ubeidi. Ngapvo dictature Komoro kapvatsi, hamwambia lika kapvatsi. Usoni mwanyu rika pvo zisha sontsi pia. Donc, pvanu tsika suka tsi malaba. Donc, ngilazimu wahundre msaada, walonga se Faruku nge Maore, Badru nge hunu Farantsa, ngilazimu wahundre kudeme ya wananyawo mashoaliti walo Komori wandzo wapvene ndrongo za kweli. Sha tsika inu wadjo hamba wahewa wakase. Ayi? D'accord, ok. Marahaba, mwanama, ngarishukuru warenga fungu. Rudjo tsahe mwananyasi ulo en direct, urishilo yapvo, urenge umrongoo, udje, wambe le dzina lahaho, no mahala nulio, ili rudjo endelea ne le suala laho mtukufu. Ouais, Ben Mayotte. Ben Mayotte, e mwananyasi Faruku ngushilio. Ouais, en fait, wami shetwani rungu, tani le detu mwananyasi Faruku amba afanye attention, zengi harumwa piège ya zidi, shetwani rungu, wani ma journaliste, ça c'est un vrai journaliste. Après, wami na sowe ngaleka, mfanya kweli, mfanya ziki, msorganize om émission. Na morganize mtaye majuge, walo Komori, wafunga Sambi. Wadja zieleze, mana tini tawamlisha pvapvo, mana iyo question mba, mengoni question zitia wa Komori hamu, welo, zilo rohoni ha Makomori, parmi lo la pvapvo. Normalement, pvala wa tini, juzi, samsa, ba, topina, sambe, pvala wa décret, normalement, décret, au, tshujua, kate, karongo, amba, normalement, Sambi, lazima alibérewe, anangalie yahe. Et oui, décision, normalement, parce que lazima pvale ya mpe ambakia de Cour suprême. Normalement, lazima ni watu sa mtahe watu wao. Mwatise, wati fikira zao. Amba wasoro wambia wa Komori tini. Pe, wa muzunga la mtu mauri la femme du pays, la femme du pays, wasina kuwa lizo zimhozo ronaye. Wa ima zafanya kama ita, hazi ya journaliste, ima zafanya. Atufanya za rangu za serikali, kwa lazima zifanye. Atufanya za mwana mkomo ya kwa lazima nazifanye, katika zifanye, wa ima zafanya, kara zifanye, wati kara zifanye, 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 wati zifanye, zifanye, aswanilie ntsi yahe. Atanki lomba we mwana mkomori, asikoza na ziziru harina ntsi yahe. Wilo, donc, wasi saha wanu, mtsaheli madhwamana wao, wajadili, wajadili, exprimer, wasi fikira zao. Très bien. Uwo, uwo, mama, mtu ana femme du pays, uwo, uwo, au contraire, uwo, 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 muna piège. Bila aja, usi, uta, aja, ngo shitu, mpaka kala zona, ayungu, wasi, belita, qualité yahe, wasi, suwelewa. Wilo, bi, wasi, wami, wasi, kakiluma, wana, Komori, wasi, tali, tali, yo, itikaza, o, ilo, babu. Yishe, babu, ilo, itikaza, o, uwa, jo, shindane, neka, watu, una, mwatahe, entre wao, na femme du pays, waja wagungane harina sujet. Très bien. Marahaba. Mana wasi parti ni majuge wamfunga, mana kete wasi tabisha, wasi tabisha. Ata kiro ba wasi wana Komori shite tabisha, parti majuge wao, waja s'exprimer, waziliti. Très bien. Marahaba mwananyasi Ben, ngarushukuriao depuis Mayotte. Marahaba mendji, no, shizo kasisi chaîne libre de Comores, ngaranketeo izo wambao, surtout de Sambi, yo ngasi harumwa hazi, ngarifanyo hazi, sha ngodjo kaya média, il faut des épreuves, ou, sisi hama, exemple, inu, yaho wade wahe, ye mwahe daula Azali Assoumani, mimi mwanama Mohamed Abdou, rizidungu, rizirenseigner, ruzisa wandru wa sirikali, wao warambia ukaya, c'est faux, ye mwahe daula Azali Assoumani, katsina, apvo karino djuwa udja, karino djuwa udja, par exemple, rizi confirmer, alors que karitsina mndru yarinika preuve, eka mndru yarinika preuve ka, voilà, ngari mnika ulize preuve, inu ka comme quoi, ye mwahe daula Azali Assoumani, nge mwade, karidja zitowa, mwandru watsu djo rapprocher. Sha sisi, bien sûr, Karina udjo ufanya, par exemple, hama de ze compte personnel ya wandru wazifanyao, izo de ze droit zahao, ri confirme ndrongo, uka kartsina ze preuve, mwanama mtukufu. Zao rifanya appel, izo rifanya appel. Rifanya appel ye sirikali ya Komori, ya watowe bulletin, même à l'ambassade, watowe bulletin de santé ya mwahe daula, waredje, même à l'ambassade de Comores, walo hunu Paris, wa consulter ili ridjuwe ze kweli, est-ce que c'est vrai mwahe daula Azali Assoumani nge Mwali, wakati Mwali, mais warinike version yahao, vrai ou faux, ibakia nao, no Wakomori wa juge, izo, de pvanu djereda. Hata, bien sûr, sa, mnike, mwanama mtukufu Farouk, est-ce que nga utsaho wendjeze mbapvi harumwa wananyasi watukufu, wa intervenir pvanu? Tsina wendjeza hauka kwadjausa masuala, sha waonese point de vue yahao. Sha ngapvo mbapvanu ikao leo, ye kimtrangazadji pvahe yo udjuwa urenga natija za dharura hazitowa. Haukaya nyinyi nganyi hama mahakimu, eka ngarimbilana ukweli. Leo ntsone place, haukana leo mwamba mndru mfiane mwende Beit Salam, mwandza mdjuwe ze kweli na mengoni mwa eze hazi za Beit Salam, ndo usitiri. Ele fundi Athumani akontsi walibaye. Ntsono wakati kao Beit Salam wadjo mwamba nukana na mhabili. Ka Athumani kweli haremesheha. Beit Salam kwana ufanya zinu ngo yusu. Donc, ikao bidi nyinyi mwaredje mwauzise, pourquoi? Pourquoi mwana mkomori yahabili ukana kabla ya Athumani yadjo masiwani kana urongoa tsurongoa hindri? Bidi mwauzise ze ndrongo izo. Ye sababu hindri hamara mwando. Bidi mrambiye zo, baada mwamba muhadisile nao, kao bidi mwambe Wakomori le djawabu lalawana pvala. Tsi mwamba ni kati hunkume ngamdjo mtashipvani, kadjarongoa djumwani, zo tsi mziyazo. Za bari ni mwatsu wauzise le suala lilo wamwambiyani, efasira. Kapvanu apvaha ibidi baada mwamba mwende, kao bidi mwambe Wakomori ndrongo, kapvo mwambilwa ndrongo. Sha, nga obligé mwambiye. Sha mndru nimfanyani zimwambiye, mana hindri ze ventilateur zinu zaredjeyi nyumeni. Mana hindri omzungulo wa Athumani Azali wapvunguza. Ngazifanyihanao nizo zihabiliwa harumwa réseaux sociaux. Na nyinyi pvanu nganyi ahaku, ya ukana mniko Wakomori, ho mfiyane mwalaya, na nyi kamdjatowa hata tunda dzima, sha hama mtwambilwa mdundji, hana kadja kaubidi mdundji he namna iyo, ngaibidi iyo muanalyse, ezo rambao silo kinyume na Athumani dje, ezo wawo mwambiyani ngaibidi iyo mrimise, hauka kadja kaubidi ukana mtsodundji ha wakati kao, ngapvo ndrongo ikao, mzikome angizo kweli, entre ze diversion za Houmed Msaidie, no wamzingiza Athumani Azali hula, kazitsufanyihana, ne zahambwa, donc ze ndrongo izo piya ngamfikiri ukana pvanu mshindi mzikomeya, sha pvanu mlembezo Wakomori, djapvo na walembeza, pvao warilembeza. Apve nge rilembelezana, kaka mtsandza mwambe ze kweli za pvanu, pvatsu karina udjwa rambe, haina wandru, ngazidjo hwenda hata wakati, e haki iyo, e mwinyi ngudjo ihundra. Voilà. Alors, voilà, Mohamed Abdou, ha conclure ila intervention ya mwananyasi mtukufu Farouk, ndio conclure na mwisho. Bon, fikiri ukaya, ma, ndena mna wandru wadjuwao Farouk, se wandru wamono, wandru wadunge émission inu, wambono ukaya Farouk, il est toujours lui-même. Kamuono, ila namna hahe, nde hela hahe, reka ngufanyo ze direct, waeshe, reka.